Happy Sunday, everyone! Good morning, good morning, good morning an aton mga maghusay ngan mga gwapa, mga kabugto dida ha Ginoo. And it's so good to be in the house of the Lord again. Amen? Kauupay la nga magkirigta kita utro. And I would like to start by giving you this verse in the book of Isaiah. The Lord is the everlasting God, the creator of all the earth. He never grows weak or weary. No one can measure the depths of his understanding. He gives power to the weak and strength to the powerless. Even youths will become weak and tired, and young men will fall in exhaustion. But those who trust in the Lord will find new strength. They will soar high on wings like eagles, and they will run and not grow weary. They will walk and not faint. Bugto, ikaw ini. Amo ini an promise ni Lord para ha imo. Amen? Amen. So as we start, I invite everyone to please stand and let us welcome everyone by singing, "I love you with the love of the Lord." Amen. Come on, church. Libuton naton ini nga place and let us welcome everyone. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Once again, sing, "I love you." Ayan, upaya pag-welcome. Oh, kadadamo mga fresh, mga maghusay. With the love of the Lord, I can see the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. We love because He first loved us. Amen? Payakan man po bugto ha imo sapit nga, "I love you with the love of the Lord." Amen. Regardless ha niya, kon di mo ito kilala, or yana pa la kamo nagkikita, yak na, "I love you with the love of the Lord." Amen. Praise God. Amo ito it nakakapalipay kan Lord, mga bugto. Thank you, Jesus. Right now, bugto, I invite you to close your eyes and let us welcome the presence of God. He is the reason why we are here today. And so it is right for us to really seek Him and give our hearts, our full attention to Him. Bugto, the more we surrender our lives to God, the happier we become. The more that we give God our lives, the more that we come to know God more and more. And so right now, I don't know what you're going through, what's going on in your life, but I want you to know that all of us are all suffering, struggling, going through different battles in our lives. We all knew pain. We all struggle in different areas of our lives. 2 Corinthians chapter 4, verses 8 to 9 says, "We are pressed on every side by troubles, but we are not crushed. We are perplexed, but not driven to despair. We are hunted down, but never abandoned by God. We get knocked down, but we are not destroyed. Because through suffering, our bodies continue to share in the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be seen in our bodies. Bugto, you are not alone in your suffering. You are not alone in your struggle. God allow all of them because God cannot use you greatly unless He breaks you deeply. Who are the Bible characters nga gingamit ni Lord? Hin-o an mga nakaka-encourage ha aton? They are not the most talented. They are not the most strong, the most attractive or famous. Maaram ka, mga bugto, an mga gingamit ni Lord nga mga Bible characters, they are the despised, weak, and broken people. Abraham was tested by the Lord. His faith was tested to wait for years after years and years for the promise to fulfill. Moses was not the most talented. He was not a good speaker. And yet God used him through his weaknesses. Remember Hannah. David, who ran for his life. And remember Paul. Bugto. We praise God for their lives. Paul was one of them. But through his brokenness and pain, gingamit hiya ni Lord greatly. And this is what we can learn from Apostle Paul. When your suffering comes from God, when your suffering comes from obeying God and doing the right thing, it will not destroy you. It will build you and anoint you. Bugto, Paul understands how it is to be pressed on every side by troubles, to be rejected, to be weary, to be judged. Paul knew pain. And yet, despite it all, bugto, he was confident to say that it didn't destroy him. It became an opportunity for him to experience Jesus more. That's why our suffering and our pain, our struggles, will allow us to experience Jesus more in our lives. Because only through our pain and suffering that we learn to depend on God, to seek Him with all our hearts. Only through our pain that we rely not on our own ability and understanding. That's why we find glory in God in our suffering. Kaya bugto, yana, I don't know what's in your hearts. I don't know kung ano man an imo gindadara. But one thing I'm sure, God has a purpose for what you're going through. So we need to look at the purpose and not han pain nga may-ada kita. We have to choose to focus ourselves to God. We need to bring ourselves to God and tell Him, "Lord, even in this pain and suffering, you are still good. You are still good. Diri mo kami pakabay-an." That's why we never give up. Though our bodies are dying, our spirits are being renewed. For our present troubles are small and won't last very long. Yet they produce for us a glory that vastly outweighs them all and will last forever. So we don't look at the troubles we see now, rather we fix our gaze on things that we cannot see. For the things we see now will soon be gone, but the things we cannot see will last forever. Come on, church, mga bugto, pasalamatan naton hi Lord. Let us draw close to Him and let us thank Him for what He's done in our lives. Lord, you are still good, and you are still worthy of all our praises. We come to you with all our hearts, Jesus. We surrender our hearts to you. We surrender every pain, every brokenness. We surrender it all to you, Jesus. And we choose to trust in you. We choose to hold on to the promises that we have in you, God. Because you are good. You are faithful. You never change. You are who you are. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Christ alone. In Christ alone will I glory. Though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure. For in His strength alone I overcome. And oh, I could stop and count successes like diamonds in my hand. But those trophies could not equal for the grace by which I stand in Christ alone. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hands. But those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let strength, Jesus. In Christ. If you're feeling weak right now, if you don't know what to do, if you feel hopeless with your situation, come to Jesus. Surrender everything to Him right now. And let us declare this. In Christ alone, I will choose to trust even when I don't understand. I will choose to worship. I choose to hold on to your promises, God. I choose to trust in you, God. In Christ alone, I place my trust and find my glory, the power of the cross. Let it be said of me, my source of strength, my source of hope. In Christ alone, I place my trust. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone. In Christ alone. In Christ alone. In Christ alone. You are the God in every battle, Lord. You are still sovereign. You are still in control. You are still in your throne, O God. And you are able. Nothing is too hard for you. And so, as we come to you today, we humble ourselves because we have nothing to be proud of. Not our gains, not our titles, not our works, not who we are. But we come to you and we ask you, God, that you would look to us as you would to your Son, Jesus Christ, who died on our behalf. We ask that heaven would lend your ears to us, O God, and listen and receive our praises and worship today, God. Lord, you alone knew what we go through, the things that we try to hide, O God. And so, God, we ask that you would come into our hearts, reveal yourself, change us, our ways, our minds. Give us the desire to know you. Give us the desire to seek you more. And help us to abandon our shameful ways, God. Let us be your bride. Allow us to wear your righteousness in Jesus Christ, God. Lord, today, we believe that you are here. You are among your people. And you will continue to reveal your power, your faithfulness among us, O God. As we wait for you to come, Jesus Christ, reveal yourself, reveal your power, O God. Prepare us, Jesus Christ. Prepare us, O God. Awaken us spiritually, Lord God. Stir up every heart, Lord Jesus Christ. Reveal your power. Lord, we pray for repentance. We pray for deliverance. We pray for revival. We rebuke the spirit of procrastination. We rebuke the spirit of pride and idolatry, Jesus Christ. We pray that your love will reign in this place, that your spirit will move in this place, O God. Everyone will encounter your presence. Everyone will feel your love, Jesus Christ. Today is the day of salvation, Lord God. We declare your power. Everyone, Lord Jesus Christ, will receive your promise, Lord God, today. Jesus Christ, Lord. Thank you, God, for what you're going to do today, O God. We will not be silent. We will not be silent, Jesus Christ. We will use our voices to declare your power, to declare that you are our King, that we belong to you and to your kingdom, O God, that we are your chosen people. O Jesus Christ, we are not fighting from defeat to victory. We are fighting from victory to victory. And we are claiming that power. We are claiming our identity. We are claiming who we are in Jesus Christ. We will not be silent. We will tell the world who you are, O God. Your word, your spirit will reign in this place, God. Your blood, cover this place with your precious blood. In Jesus' name, in Jesus' name, there is no power of darkness in this place. In Jesus' name. Hallelujah. Come on, church, declare it. I am a child of God. I am justified. I am the righteousness of Jesus Christ. I am saved. I am a new creation. I belong to the light. I belong to the kingdom of God. I belong to the kingdom of God. I am one. I am loved. I am precious. I am a son of God. I am a daughter of God. And so today, we will claim who we are. We rebuke all the accusation against us. We will not receive the condemnation in our hearts, in our minds. Only the word of God will remain in our hearts today. Bugto, let us declare today who we are in Jesus Christ. There are still a lot of battles we need to fight. So we will not allow the enemy. We will not allow the enemy. Bugto, let your voice be heard. Let your voices be heard. When you're silent, bugto, the enemy will rejoice. So yana, bugto, don't just sing, but sing with all your heart. Sing as if you are victorious. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Remain in the presence of God. This is the church of Christ, amen. And he promised that those who take refuge in him shall dwell in safety, and no harm shall ever come near their tents. Hallelujah. We declare it in Jesus' name. So, if you came today with a heavy heart, if you came today with a heavy burden, declare that the Lord is with you. This is what we are going to declare today, what is in Psalms 46, verses 1 to 7 and verse 10. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging. There is a river whose streams make glad the city of God. Let us be that river. Come on, church. The holy place where the Most High dwells. This is the church. God is within her. She will not fall. God will help her at break of day. Nations are in uproar. Kingdoms fall. He lifts his voice. The earth melts. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations, and I will be exalted in the earth." Hallelujah! Hallelujah! We exalt you, Lord. We exalt you like never before. We are here to bless you. We are here to bless your holy name, your powerful name. You are able. You are able. You are powerful. Nothing is impossible for you, Lord. And today we will declare that you are with us. Kasama ka namin, Panginoon. Kasama ka sa aming buhay. Kasama ka namin sa lahat ng aming pinagdadaanan. Kasama ka namin sa lahat ng kasakitan, sa lahat ng laban. Ang Diyos, ang Panginoon, Jesus, ikaw ang aming kasama, O Diyos. We praise your name, Lord. We declare your praise today. Hallelujah. Come on, church. Open your mouth. Do not be silent. Isigaw mo, kasama natin ang Diyos. Hallelujah. Kasama natin ang Diyos. Di ako matatakot. Di ako malulungkot. Kasama natin, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mangangamba. Hindi ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan! Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Yes, we shout it out! Kasama natin ang Diyos! Hallelujah! Kasama natin ang Diyos ngayong araw na ito, mga kapatid. At ngayon tayo'y sasamba at magpupuri sa ngalan ng Panginoon. Di ako magsasawang lumapit sa'yo. Araw at gabi ng buhay ko, Jesus, ikaw ang nais ko. Dahil ikaw ang aking kalakasan, pag-asa at buhay ko. Di ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Di ako gabi ng buhay ko. Ikaw, Jesus, ang nais ko. Dahil ikaw ang aking kalakasan, pag-asa, buhay ko. Di ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kasi kay saya-saya, kay saya-saya ng puso kong ito. Ramdam ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Di ako magsasawang lumapit sa'yo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw, Jesus, ang nais ko. Dahil ikaw ang aking kalakasan, pag-asa, buhay ko. Di ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Ang saya-saya ng puso kong ito. Damang-dama, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Hindi ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng puso kong ito. Damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Hindi ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Hindi ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Hindi ko kaya mabuhay kung wala ka sa piling ko. Hallelujah, Lord! Hindi namin kayang mabuhay na wala sa piling mo. Kaya't kami, Lord, ay lalapit at lalapit sa iyong banal na presensya, O Diyos. Hallelujah. Tunay nga, Panginoon, na hindi namin kakayanin na wala ka sa aming buhay. Hindi namin kakayanin na mabuhay na malayo sa iyo. Kaya, Panginoon, kahit ang buhay na mahirap, basta't kasama ka. Ito ang para sa amin ay tama. Ito ang nararapat. Hallelujah. Church, let us go back to what Christ has done. Today, let us meditate the cross, wherein He took all our pride, He took all our sin, wherein He took all our infirmities, our sufferings. There, He bore our sin, He bore our shame. And right now, we could enjoy that freedom. He died for us to enjoy eternal life. What He did brought us joy, brought us blessing, brought us favor, brought us freedom. He took our place. He went through all the sufferings. He went through all the pain just for the sake of us. And if our calling would require pressing, and if our calling would require pain, brokenness, so be it, Lord. For we want to share the pain that you went through. The pain that you went through, oh God, that brought us here today. God, all we need is the faith that still believes that you are still good, even through the pain that we go through. That you are still good, that you are still in control over our lives, over our future. Church, make this as your personal prayer today. Ask God for faith, to renew your faith, so that you can go on with Him, so that you could still serve Him even in pain, even through suffering. We call on you today. We call on you today. Those who call upon your name, God, shall be saved. And this is why we pray in your name today. We need you, Lord. All we need is you, God. We don't need our own might. We don't need our own strength. We don't need our own talents, God. We don't need any our money, our possession. We need you, Lord. We confess that you alone is all we need. Come today, Jesus. Come, even break our hearts today. Soften our hearts so that we may hear your voice. Soften our hearts so that we may hear you as you speak today. Let not our hearts be hardened. Come, let's come humbly before you today. You desire a contrite and repentant heart more than anything else. You desire our worship more than anything else. More than our service. You want us to open our mouth and worship you in spirit and in truth. We will worship you with all our hearts, God. I need you to soften my heart and break me apart. I need you to open my eyes to see that you're shaping my life. And all I am, I surrender. Give me faith to trust what you say, that you're good, your love is great. I'm broken inside. I give you my life. I need you, God. I need you to soften my heart, to break through the dark. I need you. Every part, yes, God, we pray that you cleanse every part of us, God. And all I am, I surrender. Come on, church. I surrender. Sing, come on, sing. Oh, give me faith to trust what you say, that you're good, your love is great. I'm broken. Your Spirit strong in me. Though flesh may fail, my God, you never will. I may be weak, your Spirit strong in me. Though flesh may fail, my God, you never, I may be weak, but God is strong within us. Your Spirit strong in me. My flesh may fail. We declare, we declare, I may be weak, I may be weak. Your Spirit strong in me. My flesh may fail. My God, you never will. Give me faith to trust what you say, that you're good. Come on, church. Declare that the love of God is greater than your pain, greater than your sin. Give me faith, Jesus. Oh, come on, awaken that faith, that supernatural faith in my heart today. To trust what you say, that you are good. Your love is great. A broken inside, I give you my love. I may be weak, your Spirit strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. I may be weak, your Spirit strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. Never will you fail. Never will you fail, oh Lord. Never will you fail. Never will you fail, oh Lord. This is our confidence, oh God. Our confidence is you, Lord. We put our trust in your name. We put our trust in your name. Oh. What you have spoken is right. What you have spoken is truth. What you have spoken will come to pass no matter what. Lord, we're willing. Lead us through, even through the dark valley that we go through today. We are willing to be used by you. We trust you, Lord. We trust the process. We trust everything you do for us, God. We submit our lives to you. We are willing to give it all up. We're giving all. We're giving it up, God. Our desires, our dreams. God, we abandon them. Even it is heartbreaking to abandon them, we say yes to the calling, God. We say yes to the calling. Again, church, for one more time, let us ask God, give me faith to trust what you say, that you are still good. Give me faith to trust what you say, that you're good, your love is great. Come on. I'm broken inside for Jesus. I give you my life. That is a commitment. That is a commitment. I trust in you, Jesus. Hallelujah. Lord, we are giving your life, this life, O Lord, to you. And you shape us your likeness, Jesus Christ. And there's nothing else, Lord, that we wanted to give but our hearts, oh Jesus Christ. And Lord, to the weight of the suffering, to the weight, Lord God, is great while we are following you, oh God. Though the suffering of pursuing and knowing you is so great, Jesus Christ. But Lord, your word stands that we are hard pressed on every side, Jesus, but we are not crushed, perplexed, but not in despair. Hallelujah. And Jesus, because you are our cornerstone, therefore we will not be shaken, oh God. And this calling that you have given to all of us, God, Lord, we will say yes to it, Jesus. We will say yes to it, oh God. And even in this pain, God, even in these trials, Jesus Christ, let this be our response. God, you are so good. Hallelujah. Come on, church. Let's give this God a praises. And let's sing to him. Oh God, you are really good. You are so good, Jesus. Hallelujah. Come on, church. Let's not be silent today. Jesus, we wanna praise you, Lord. You're good. Come on, church, say, oh, you're good. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood, wholeheartedly, my soul undeserving. Sing, God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross, age to age, and hour by hour, the dead are raised, the sinner saved, the work of your power. Oh God, you're so good. Come on, let's sing it. Oh God, you're so good. You're so good, oh Lord. Oh God, you're so good. You're so good. Let's sing once again. Let's say, God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to me. You're so good, God. Jesus. I am blessed, I am called, I am healed. Say, I am saved. Jesus. Let's declare this today. I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved. Yes, you are highly favored and anointed by God. Highly favored, anointed, filled with your power, for the glory in Jesus' name. Yes, say, God, you're good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good. So, let's declare, I am blessed. I am blessed. I am called. I am healed. I am whole. I am saved. Jesus' name. You will be favored. Highly favored, anointed, filled with your power, for the glory in Jesus' name. Say, I am blessed, I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power, for the glory in Jesus' name. And should this life bring suffering, Lord, I will remember, yes, Jesus, what Calvary has bought for me, both now and forever. Let's sing once again. And should this life bring suffering, and should this life bring suffering, Lord, I will remember, remember the finished work of you, Lord. What Calvary has brought for me, both now and forever. Oh God, you're so good. Come on, church. Say that right now, God. You're so good, Jesus. And even if it takes our broken lives, you're so good, Jesus. You're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good. Say, I am blessed, my God. Yes, I am called, I am healed, I am whole, I am saved. Jesus' name. This is your identity in the Lord. Filled with your love for the glory in Jesus' name. Say, God, you're so good. Oh God. Jesus' name. Highly favored, filled with your power for the glory. Jesus' name. This is so for your glory, Lord. Oh, Jesus, you have been good in our lives. is our response, Lord. Even in our suffering, God. And even, Lord, if this calling, Lord, make our lives broken, Jesus. Lord, let this brokenness lead us to you. This weight of suffering, God, will not compare to the glory that is coming, oh Jesus Christ. Lord, we're gonna see you face to face. Right now, we will fix our eyes on this King. We will fix our eyes on this God that we are serving. Hallelujah. Come on, church. Give God the praises that He deserves. Jesus. We bless you. We honor you. We honor you. We honor you, our King, the glorious God, Jesus Christ. Hallelujah. Heavenly Father, we come before you today, O God, with a humble heart, Lord. We recognize, Lord, that it is only because of the precious blood of Jesus Christ that was shed on the cross for our sins that we can even stand in your presence today, Lord. God, we thank you because of what you have done on the cross, O God. We are no longer strangers, but we are now your very own children who can cry out to you, "Abba, Father." God, today, we ask that as we open your word, you would also open our hearts. And Lord, if there is anyone here feeling pressed by the weight of life, God, by the weight of their calling, Lord, we pray to let your Spirit provide the strength that we need, Father God. Lord, we surrender this moment into your hand. Have your ways, search our hearts, and let your words transform our lives, God. Lord, have your way in this place, God. Move in this place, Father. Let your will be done, Lord God, in this very place, right at this moment. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Happy Sunday, mga kabugtoan. You can now find your comfortable seats. Happy Sunday as well, aton mga online viewers. Aton YouTube, ano, available an aton live yana. You know what, mga bugto, it is always a joy and a privilege to be with you in this house of the Lord. Maybe, mga bugto, ano, many of us, kumanhi yana nga adlaw. By the way, mga lingkuran pa didi ha front. Kay magugul-an kamo dida ha luyo, 3 hours kita yana. Diri malitaw. Many of us, ano, mga bugto, kumanhi yana after a very tiring week or maybe a very challenging week. I myself have experienced a very challenging week. Makikit-an niyo an akon nawong, my face is uneven. Kay an akon mata nahubag. Pero an akon outline, waray ko talaga ito ibutang na mami-mention ko ito, gindineclare ko kakulop, "Lord, papakupson mo ini nga akon mata." Kasi nahubag hiya adto sulod, ngan it made me overthink. Ngan I can only have my check-up maybe tomorrow. Kay aadto hiya sulod. Di ako maaram, maupay kon kuan la hiya ito nga mga singkit, singit, singit la, singkit. Singit, singit la, no? Kay, kuan. Pero, asya iton, I praise the Lord kay diri na ura-ura. Medyo diri na hiya halata. Kasiring ko kasi na mag-shades ako yana. Magpakiana ko kan Ate Celine, "Ti, pwede ito mag-shades buwas, magpe-preach." Pero diri na la ba mapagkamalan nga celebrity. Kuan, Michael Cinco? Oh, kuan. So, you know, maybe mga bugto, kumanhi kita yana nga adlaw, ano, from a very tiring week, maybe from school, or maybe taking care of your family, ano. Some of you might feel a bit exhausted, or perhaps even pressed by the demands of this week. Or maybe your current situation is pressing you right now, ano. You know what, mga bugto? Sumiring ngani kita, bugto, nga pressing, it means being pushed to the limit. It is being tested the maximum of your ability, the maximum of your endurance or coping capacity. And bugto, maybe life is pressing you right now. May-ada ka ba sugad hito nga experience yana? And if kun may-ada man, bugto, I want you to know that you are in the right place at the right time. It is the best decision that you have made today to be here. Sige daw, bugto, kitaa daw it na imo sapit. Can you give them first a smile and tell them, "God is about to do something great in your life"? Kay baga, nabubug-atan na dito na imo sapit. Sige nga, may paghihimuon hi Lord ha imo kinabuhi yana. Very good. Very good, children. Di ba, litaw? You know what, mga bugto? Speaking about pressing, I remember an experience last year, ano, to be exact, March 2025. During an mga times nga nagkikinadto ako ha gym. Just a short background, ano. Year 2022 to 2023, I experienced anxiety and up to the point of depression. But I am not diagnosed. Kay waray ako, I choose not to. So, I battled dito na akon gin-agihan, journaling, prayer, dida ko talaga ito gin-battle. Ngan, I praise the Lord kay na-heal ako hito na kuan. Pero, aside han mga spiritual, ano, God revealed to me some things na need ko himuon, like, ha physical na part. So, on the last quarter of 2023, November, to be exact, I considered coming to the gym as one of my coping mechanisms. I can still remember, han tikadto ako ha gym, waray, diri dayon ako, waray makakasulod dayon ha gym kay ito nga na feeling nga bagan makaarawod, di ba? Ito pagkadto mo, di ka maaram, mag-aano ka. So, katikangan adto, una adto nga adlaw nga nag-a-attempt ako, nag-jogging-jogging la ako, walking-walking. Tas an time nga nag-a-attempt ako pagsulod, tubtob la ako portahan. Nakada na akong portahan han gym, siling-hiling la ako. Kaarawod, bas na la. Tas umuli ako. Tas pagka next day nga nag-jogging ako, umuran. Nasiring man ako, "Uy, chance ko na ini, kunwari masirong la ako." An akon plano, pag waray ngani tawo, masulod ako. Pagliling ko, may tawo man la gihapon. Waray ako dumayon. Tapos, ginki-convict na talaga ako ni Lord na need mo ini, need mo ini, sugad. So, may-ada one time na before ako sumulod, nag-pray na talaga ako. Nakadto ako Catbalogan 1, an tabok ito gym, nasiring ako, "Lord, tagi ako courage, pasudla ako ito dida nga building." Nag-pray talaga ako. And it happened. It happened, ano, nakasulod ako hin building. Tas, pagkadto, syempre, diri ako maaram, mag-aano ako. Wala lang, pinambasa na la ako didto. Tas, later on, I learned nga, okay, kailangan next time, parang, research ako, may-ada ako prepared or whatever is that, no? So, since then, I realized, mga bugto, that it was helpful. So, I kept coming back. Nakukuha ko kasi akon sarili na parang may nag-improve akon, like, mentally, nakakabulig hiya akon. So, I kept coming back. Pero, diri ako consistent. Imagine, 2023 pa ngay-an ako nag-start, tas 2026 na yana. Diri ako consistent kay kun makakadto ngani ako 1 month, absent ako 3 months. Magatlugi ako ng mga dumbbells. Dani ko man la napakita. Di ba? So, that's why, sugad iton. Tas, balik-balik la liwat. Tas na-stop, tas balik na liwat, na-stop. Pero ako kasi, an akon la kasi, magkamay-ada la ako han lifestyle. Waray man ako, like, goal na kailangan magin kuan ako, ganun, kay di magko-compete, di ba? An akon la, just to build a lifestyle ha akon part. Ngan, labi na pag December, amo talaga ito akon, kuan, stopping season. Kay pag December, di ba, damo it kuan? Christmas party, adlaw-adlaw. So, ay, di na talaga ako makakadto ha gym ini nga kuan. Tas, makuri makabalik pag January kay, ani mo labos na, kondisyon ka pa, di ba? So, makakabalik ka February pa otro. And last 2025, mga bugto, nakada na ako an era, no, nga nagbabalik-balik na ako ha gym. I remember February ako adto nakabalik. Ngan, may-ada ako or kami didi ha church nakilala. He is a fitness enthusiast. May mga services nga nag-iin-attend hira didi. Ngan, syempre, after service, ano, usually, pag magawas, nag-iistorya, "Uy, kumusta, taga diin ka?" Sa dito. One time, nakaistorya ko hiya. Ngan, na-open namon nga, "Oh, ikaw," hiya halata hiya nga nagji-gym, kay maupay talaga niya physique and all. "Ah, okay, nagji-gym ka, oh, sugad-sugad, ini, istorya-istorya." Nasiring hiya akon, nag-initiate hiya. "Oh, ikaw liwat ngay-an, nakadto ka, oh, pero kuan man la ako, sugad ini, diri man talaga ako ito na parang gym rat kun tawagon." Nasiring niya, "Ah, sige, sasabayan ko kuno ikaw." Sasabayan ko kuno ikaw. Ako, Di ako diri. Okay la. Ako, para ako, maupay gad kay parang may-ada talaga magga-guide ha imo, di ba? Kay, actually, honestly, mga bugto, nagkuha talaga ako online trainer. So, an kuan la kay, the program la nira mapa-provide ha imo, ano nim kakaunon, whatever, an exercises. Pero diri ka talaga nira mati-train nga kun ano imo form tama, di ba? So, ako, at that time, bagan, uy, bagan okay iya. Pero, naawod ako iya kay, pagpakiana ko iya, ano nimo schedule? Gab-i iya or kulop? Ako aga. So, makaarawod ha iya part nga, makadto iya aga-aga para la ako kuanan. So, naawod ako ito nga part. So, niyaknan ko iya nga, no pressure la, nasiring ako. Sige la kuno, nasiring ako, kun makaya ko kuno, sasabayan ko ikaw. So, amo na ito, bugto. One time, nakaya niya. Nakaya niya. Pagkadto ko gym, nakadto na hiya. Siring niya, tay, gin-assist ako niya, pakianan ako niya, ano nimo kuan niya, ano nimo program, ano nimo plan about kuan. Kay ako talaga, waray ako plan, siring ko ngani parang, gusto ko la the activity la, the physical activity, magkamay-ada ako. Pero syempre, pag aada ka na, diri na ito mahihimo, di ba nga, ano siya la ito, may kuan ka na ito, ano nimo kuan daw, kay, kon chest or shoulder, whatsoever is that, di ba? So, sugad na ito. So, nasiring ako, siguro ini, ini, ini. Sige kuno. Tututdoan ko kuno ikaw. So, ginpa-workout anay ako niya, ginkita niya an akon mga forms. Okay naman kuno an imo mga forms, sugad ini. Okay, ngadto na kami. So, kahuman an mga forms, nasiring hiya, may issue hiya about an mga weights. Okay, nasiring hiya akon, katikangan ano, first chest exercise. Nagpakiana hiya akon, nasiring man niya, bagan magaan pa man ha imo an weights. Nasiring hiya akon, "Ah, magaan pa ba?" Nasiring niya, "Dugngan ta kuno, dugngan ta kuno." So, sugad ito, gindugngan niya. Tapos train to failure. Ibig sabihin, an last nga set, parang diri ka malimit la nga kon 12 la. Parang you'll keep doing that until mafi-fail ka na himuon. Train to failure iton term. Tapos siya na ito, ano, hintagan dugngan niya an akon chest. Kasi pagbubuhat, magaan ngay-an ito kapag madali mo la sugaron. So, kailangan ito gud nga nasiring ka. Ito nga bagat, maduduling ka na pag-alsa, di ba? Di ba, malitaw. So, sugad ito, kumbaga, sugad ito. So, hindugngan niya, as in ka, sugad ngay-an dapat ini. Parang I was really pushed to my limit, sugad dapat talaga ini hiya. Tapos pagka second na nga exercise, kay di ba, first exercise pa la ito, chest. Second, chest na liwat. Gintagan ako niya dumbbells. So, akon, magaan pa talaga, pero nagbuhat para diri niya dugngan. Kon nagkukunwari ako nga mabug-at. Nagkukunwari ako na mabug-at. Sabi ko, "Mabug-at ba talaga kuno?" Ako, "Medyo mabug-at." Pero na ako lang talaga, "Ay, pag dinugyan na, bangin maparalyze na ako." Di ba? So, ganito. So, nasiring hiya, "Feeling ko kuno magaan pa kuno." Dugngan na liwat niya. Basta bugto, may mga point adto nga, until han iba na an akon exercise, parang habak na, nalilipngaw na talaga ako. Oh. So, siya na ito, mga bugto, ano. He kept doing that. And I was pushed to my limit until the last exercise. So, I was really pushed to my limit. Ngan, you know what, mga bugto, didto ko na-realize na maybe I don't get to see much progress about han akon ginhihimo. It's because I was doing it only at my convenience. But I can't see any progress sa akon. Though I already have the activity, pero physically, I see, like, nothing is improving. An sugad ito. Maybe because I was just comfortable. Nakadala ko na akon convenience. Not until I was pushed to my limits. Nga na-realize ko, hala, I need to push myself ngay-an to the limits ha akon pag-lift. Dapat sugad ngay-an talaga iton kamada. Ito nga, nagbabari gud an imo kuan. Oh, di ba? Ma'am, kabugto, pag-uli ko, damang-dama ko gud man an training. Tigawas pa la ako ha gym, diri na ako nakakalakat. Bagat pa-zombie naman ako ini. Damang-dama ko, mabug-at an akon kuan. Kay amo talaga iton feeling, di ba? Pag nati-train ka talaga, parang dama mo talaga nga mabug-at an imo kuan, an imo kamot, mabug-at. An siya na iton. Ngan, kada part han akon body nga gin-exercise at that time, feeling ko gud man bugto, mabug-at hiya ngan masakit. Ngan, train talaga hiya, na-train talaga hiya. To the point bugto nga, han nagpe-prepare na ako kumadto ha work, makarigo na ako. Diri ko na naaalsa an kabo. As in, nakarigo ako, pero an kabo, bagan kabubug-at man ni, diri ko niya naaalsa. Ngan, ito mga bugto nga adlaw, nag-reach out ako ha iya. Siyempre, ginsiring ko hiya an ak mga realization, nasiring man ako nga, "Thank you for pushing me to my limits. Sugad ngay-an dapat ini, sugad ito, sugad ito." Ako, I was really happy. Kay waray man la to ako na parang mga sakit or ano. Normal man la talaga to iya. Di ba? So, nag-thank you ako iya. Tas, "Thank you for posting. Ano, kumusta man?" "Waray ko kaalsa an kabo kanina. Kurian ako pagkarigo." So, dito, tinawa la hiya. Tas, upper adto nga body. So, supposedly pagkabuwas, ano, lower body naman. Siring man niya, "Ano man buwas, sabayan ko ikaw, magle-leg day ka?" Siring ako, "Busy ako buwas." Waray na umutro. Mga bugto, amo na talaga iton last. First and last. Oh. Pero bugto, I took all the lessons. Kasi ha ungod la, siring pa ngani, ano, ayaw, ano iton mga kasabihan na, ayaw na la ito. Di ba, parang, "Be careful what you ask for," di ba? Nasiring ako, "Be careful what you pray for." So, nasiring ako, "Busy ako buwas, na-busy man gud talaga ako." So, waray na makabalik. But every time I get back to the gym, ginko-consider ko adto permi nga mga nangyari. So, kailangan an bagan, medyo kukurian ka talaga, that is for the growth, di ba? So, an siya to, bugto, I get the lesson, I get the learning. And that was the realization na unless you are pushed to your limit, waray gud talaga growth na mangyayari. Ini nga goal nga imo ginkikita para imo sarili, it will never happen unless, like, you are really pushed to your limit. You know what, mga bugto? May mga bagay na gusto naton makuha in life. Maybe the version that we want to become. The calling that you want to fulfill in your life. Diri ito hiya, bugto, gift nga pwede la ni Lord kuhaon sa nga box tas igahatag na imo. Diri ito hiya, bugto, sugad. It is like a wine that only comes out when life starts pressing us. When life starts pressing you. It's just like that. Sugad ito hiya. Diri ito gahatag, pag magka, "Lord, tagi daw ako patience." Yeah. Diri ito sugad, bugto. Pag mag-ask ka kan Lord patience, an igahatag ni Lord ha imo, magpakauurit nga tawo. "Lord, tagi ako kuan, love." An igahatag ni Lord, bugto, ha imo, an imo sabit. Di balitaw. Joke la, bugto. Di balitaw. Di ba? Diri ito nga tatagan ka ni Lord, "Okay, patient ka na buwas." Diri ito sugad. Ipi-press ka talaga ni Lord. Pupugaon ka. Di ba, pag nanuhugas ngani kita? Wow, nanuhugas. Di ba? Kapag nagagamit kita hin sponge, ginpupuga gud anay naton kay para may gumawas nga sabon. Di ba? Or diri ngani pag idikit na naton, duduoton naton para gumawas an Joy. Sa isang patak, isang katutak, di balitaw. Ano? So, there is really a need han pressing. Sometimes, mga bugto, the sad reality is, we often ask God for anointing, but we skip the aching. Nagpi-pray kita, "Lord, anoint me," pero pag kasakitan na nga, gusto mo umi-skip. Di ba? We ask God for His calling, but we avoid the pressing. "Lord, gusto ko mag-serve ha imo. Lord, gusto ko maging cell group leader. Lord, gusto ko na kumadto ministry." But kapag ginpe-pressed ka na ni Lord, gusto mo na iwasan. "Lord, diri ngay-an, joke la adto, Lord." Di ba? "Diri ko na ngay-an gusto mag-cell group." Di ba? May mga sugad gud talaga iton. Bugto, I want every one of us today to realize that being a follower of Christ isn't always about comfortable obedience. Diri always na, "O sige, mag-obey ako. O sige, magjo-journal ako. O sige, magkukuan." Diri always sugad iton, bugto. Sometimes, the calling God has placed in your life will be heavy. It will feel like a press. Press gud talaga, bugto. Duduoton gud. Pero bugto, remember today that the pressing is not meant to break you. It is meant to bring out the best in you. God wanted you to be the best version of yourself. That's why God has to allow the pressing nga imo kinabuhi. Kailangan matamak-tamakan. Kailangan maduot-duot. Kailangan mabugbog gud kita danay han mga kakurian. It's because God wanted to bring out the best from us. It's not meant to break us. Today, bugto, we will be discovering the most intense moment of pressing in the human history. Please turn your Bible in the book of Luke, chapter 22, verses 39 to 46, as we study our theme titled, When the Calling Requires the Pressing. So our passage is in the book of Luke, chapter 22, verses 39 to 46. Okay, sige. So, if ada na kamo, ano, basahon naton. Amen. Then, accompanied by the disciples, Jesus left the upstairs room and went, as usual, to the Mount of Olives. There he told them, "Pray that you will not give in to temptation." He walked away about a stone's throw and knelt down and prayed, "Father, if you are willing, please take this cup of suffering away from me. Yet I want your will be done, not mine." Then an angel from heaven appeared and strengthened him. He prayed more fervently, and he was in such agony of spirit that his sweat fell to the ground like great drops of blood. At last, he stood up again and returned to the disciples, only to find them asleep, exhausted from grief. "Why are you sleeping?" he asked them. "Get up and pray, so that you will not give in to temptation." May the Lord bless the reading of His word. Bugto, in few weeks from now, ano, the world will be, especially Christians, no, will be commemorating again, nantatawag or known to us as the Holy Week, ba, the Passion of Christ. And since it's going to happen, like, few weeks pa man, I chose this passage kay asya ini an nangyari nga event before an crucifixion. So, amo ini an mga usa ha mga nangyari anay bago an crucifixion ni Jesus. It is about, bugto, the night of pressing for Jesus, our Lord. So, ini nga aton passage, bugto, it took place immediately after the Last Supper. So, an Last Supper, mismo mababasahan naton the same nga chapter. Chapter 22 la gihapon. Di ba familiar kita han Last Supper? May-ada ngadto danhi aton mga dining table, di ba nga? Ada dida. Ada, siya ini ko, ano, siya ini, may nasiring. Di ba? So, siya tiya. So, at that time, ito nga chapter, ano, may mga ginhimo hi Lord. Like, He instituted the new covenant. Mababasa naton ha chapter 20. Gin-introduce na ni Lord dida an word na cup. "This cup is the new covenant between God and His people, an agreement confirmed with my blood, which is poured out as a sacrifice for you." So, usa iton iya dida nga mga ginhimo, iya na gin-introduce about an konsepto an cup. Di ba? Which an cup symbolizes, it is the wrath of the Lord, di ba? It is the sin of the people ha Old Testament, didto gindi-describe iton. Ngan ito liwat nga mga part, bugto, gin-identify ni Lord an iya betrayer. 21. "But here at this table, sitting among us as a friend, is the man who will betray me. It has been determined that the Son of Man must die, but what sorrow awaits the one who betrays him." And what can we realize from this, bugto? Di ba, kilala naman naton kon hin-o ito. Hin-o man tiya? Oh, wow. Nagbabasa Bible. Ay, Judas, di ba? Ngan, that is the characteristic of a betrayer, bugto. Di ba? It's a friend. It sits ha aton, among ha aton dida ha table, di ba? And that's what happened to Jesus. And hi Jesus ngani, di ba, God na hiya, may betrayer la gihapon. Kaya sometimes kita, ayaw kita kapausa pag may sugad. Kasi Jesus ngani, God na ito hiya, di ba? Oo. So, it really happens gihapon ha at mga kinabuhi. Maybe cell group member mo la ito, family member, or kon hin-o nga mga maglapit la nga mga kasangkayan, di ba? And didi liwat, bugto, gin-predict ni Lord an denial ni Peter. Nasiring hiya nga, "Igdi-deny mo ako, Peter." So, in other words, mga kabugtoan, before nangyari ini nga aton passage, hi Lord, maaram na talaga hiya ano an mangyayari ha iya. Di ba? He already know that within hours, he will be arrested, he will be mocked, and be crucified. You know what, bugto? Ini nga story of Jesus in the garden shows us exactly what happens when calling meets a pressing. Paano ba, ano ba nangyayari kapag an calling nagre-require na han pressing? An aton passage, bugto, is all about the agony of Jesus' submission. Nag-agonize hiya han pag-submit han iya will dida ha Father. Nga nangyari ini hiya late at night before han iya arrest. Before hiya arestohon, late han gab-i na. Ngan present in this passage, bugto, was si Jesus, an iya disciples, ngan an angel who appeared para ig-strengthen hiya. Asya iton mga present dida. You know what, mga bugto? Here we will realize, no, nga even Jesus, Son of God na hiya, still he sought support. Nag-seek la gihap hiya han support. Kay di ba, ginpaupod niya an iya mga disciples, di ba? Ginpaupod adto nira. Actually, 11 adto hira. Tas tulo la an naka-proceed didto han kuan. May-ada talaga hi Jesus core. May core people hiya, core disciples, no? So, we can realize, bugto, ano, especially in aton mga leaders, nga if things feels heavy ha aton mga kinabuhi, it is okay to seek support from our members. Ayaw naton pag-isipa, leaders, na, "Hala, kailangan strong la ako kay parang bangin magpakita ngani ako vulnerability, masiring na, kawi-weak man an akon leader." Bugto, it's not like that. Kay even hi Jesus, ginpaupod niya, ba, he sought support. Ginpaupod niya an iya mga disciples. Ngan leaders, ig-appreciate ito na imo mga member nga malaksi mo madalaganan. Di ba? Ig-appreciate ito naton because that must be so rare. Madali naton madalaganan pag mabug-at na an imo ginaaabat. Ngan kita liwat na mga cell group member, let's be like these disciples na kaya liwat naton updan an aton leader, di ba? Kapag kailangan kita niya. Dapat diri kita, an mga disciple nga pag dumalagan ngani aton an aton leader, madalagan liwat kita. Sibo-sibuay na la kamo. Di ba? Dapat diri sugad. Ayaw pagdalag nim leader. Lakti. Diri balitaw. Dumalagan ngani ay mga bugto, embrace. Embrace. Di ba? Kuan, suportahi. Tagi care. Kay need liwat ito nira. You know what, mga bugto? An aton passage, it happened in the Mount of Olives. To be specific, in the Garden of Gethsemane. And you know what, mga bugto? This place is very symbolic. Kay an Gethsemane, or the Garden of Gethsemane, it literally means oil press. Amo talaga an iya literal nga meaning, oil press. So just as an olive must be crushed to get the valuable oil out, Jesus went to this specific spot to be pressed by the weight of his calling. You know what, mga bugto, han una nga panahon, sugad inin oil pressing. So, kon amo inin mga olive niya, adi man an oil nga napoproduce. Imagine that, before an oil napoproduce, kailangan tamak-tamakan ka anay. Burubundulon ka anay. Oo, sanglit dani mga member, pag diri ngani na ba, kuan. Ban, tamak-tamakan ko daw anay ikaw. Madi ka man nagbabag-o. Balit ako, an mananap, ano. Pero, sugad talaga ito, bugto, kung paano napoproduce an oil. Di ba? So, grabe talaga hiya nga pressing. So, ano didi an calling ni Jesus, bugto? We all know, mga bugto, that Jesus has a calling to stand in the gap for humanity. Amo talaga iton iya main calling didi. The ultimate goal of his calling, bugto, was to restore the broken relationship between God and man. Asya iton iya main nga calling dida. Pero you know what, bugto? The calling of Jesus required a total surrender of his life, Roman cross. Asya an requirement. Kailangan ig-press ni Jesus to the fullest level para ma-fulfill ito nga calling. Grabe an requirement, bugto, ano? Bugto, I have a question. Ikaw, natuod ka ba nga may calling ka? Maupay. Aw, narbalitaw. Dapat, ano, matuod kita na may calling kita. Kay kun waray, dapat waray kita dinhi. Di ba? We keep coming here because we believe that we have a calling. Amen? Convinced ba kita ngatanan nga aanhi ka hini nga lugar yana tungod kay may calling ka? Praise God. Pero bugto, in case, ano, we don't know, I wanted to remind you. Bahin bag-o ka la yana, "Ha? May calling ba ako?" Di ba? Bahin bag-o ka la nga umattend, I want to remind you, you are here for a reason. May calling ka. Sige nga nimo sapit, bugto, may calling ka. Calling, ha, diri kaling. Calling. Baga, iba man ako namabatian, may kaling ka. May calling. Don't be slang. May calling. And you know what, mga bugto? I believe that as a follower of Christ, there are also times where we feel like we are brought to a specific spot in our lives where we are also being crushed. we are also being pressed by the weight of what God is calling us. Naka-experience na ba kamo sugad, bugto? Have you ever experienced being brought to a spot han iyo kinabuhi nga parang gindudurog ka man ni Lord? Bugto, maybe you feel the calling to be a financial pillar or vessel ha imo family, pero you are currently being pressed by debt crisis or lack of resources. Ma-feeling mo, an akon talaga calling to provide my family. Pero parang you are pressed by financial crisis. Pero paano ko magpo-provide? Baga, otro man la liwat ako kailangan mag-providean. Di ba? You feel a calling to serve God with all your heart, yet you are pressed by the heavy emotional burdens and broken relationships that drain your energy. Gustong-gusto mo mag-serve, pero may mga relational problem. Di ba? You are being pressed by that. You feel a calling to lead a cell group or a ministry, yet you are pressed by the deep personal struggles that make you feel unqualified to lead. Maybe, nag-struggle ka ito nga sin. Ngan, amo ito nimo pressing moment yana. Diri na ako magse-cell group kay diri man kini qualified, makasasala ako. May mga sugad kita nga pressing. Maybe you feel a calling to step up into a new season of faith. Pero you are being pressed by negative thoughts or circumstances you experience ha imo kinabuhi. And ito nga door naba-block hiya. May sugad ba kita, bugto, nga na-experience sometimes? Or maybe bangin aada kita ito yana nga mga moment. Bugto, there would really be times that our calling requires pressing. Because even Jesus, nangyari ito ha iya. The question now is, bugto, in times like this, ano ba an angay naton himuon? That's the important thing. Kun aada ka ito nga moment yana nga you feel like you are being pressed han imo situation because of your calling. Bugto, ano ba an dapat naton himuon? Bugto, when the calling requires the pressing, una na pwede naton himuon is to keep your established godly routines. Keep your established godly routines. Sumiring ngani kita, bugto, keep your established godly routines, meaning maintain your godly routines. Maintain the godly lifestyle that ginhihimo mo para kan Lord. Keep doing what you do for the Lord. Kasi you know what, mga bugto, asya ini ginbuhat ni Jesus. Kitaon naton. Accompanied by the disciples, Jesus left the upstairs room and went as usual. Ba? Kumadto hiya as usual. Meaning, ginhihimo na niya. Meaning, hi Jesus, may-ada na hiya established nga routine or nga lifestyle. You know what, bugto? Grabe ini dinhi because Jesus knows that just a few moments ahead, he will already be facing the ultimate sacrifice. The greatest pressing in the human history. Pero you know what, mga bugto? Grabe Jesus. He did not change his path just to avoid the pain. Maaram hiya nga, in few hours from now, aarestuhon na hiya. Igbe-betray na hiya. Ba? Igde-deny na hiya. Pero you know what, mga bugto? Ito nga iya ginkahigaraan. Kasi Jesus, higara hiya kumadto talaga ha mountain, di ba? To pray. Especially ini nga place. Ito nga iya ginkahigaraan, waray ito niya bag-oha. Biskan maaram hiya nga didto hiya aarestuhon, waray ito niya i-change. He kept coming to that place. He kept doing what he was used to be doing. Ginhimo la gihapon niya. Waray ni Jesus ibaha an iya routine for God just to escape the pain of pressing. Maaram hiya nga didto hiya kukuanon, aarestuhon. Pero hi Lord, waray hiya sumiring nga, "Ay, diri ak makadto yana, didi ako, didi. Di ba, didi ako iba nga mountain." Waray. Bugto, he kept doing han iya ginhimo. Gin-keep niya himuon an iya na-establish na nga godly routine. An routine nga kon diin didto niya nami-meet hi Lord. Bugto, it will take us to a lesson that when the weight of our calling becomes heavy, we should not abandon our foundation. Ayaw kalimti an imo foundation, bugto. In fact, when the calling requires pressing, the very first thing that we must do is to stay grounded in doing what we believe is right. Stay grounded in what we know is right. That's why, bugto, You need to keep doing your godly routines. The godly routines that you have established. Ngan mare-realize naton, bugto, didi, na to keep doing our godly routines during pressing moment is one thing. Pero building this routine is another. Di ba? Waray ka igki-keep kon unang-una, waray ka gin-establish nga routine. That's why importante, bugto, nga diri naton hulton magkaproblema anay bago kita mabaro pag-pray. Kailangan habang waray ka pa pressing, bugto, pag-build na ikaw an imo routine. Kasi paano mo ngani i-keep doing an imo godly routine kon unang-una, waray ka godly routine? Di ba? Hi Jesus, it became easy for him atubangon an pressing because life na niya. Di ba? Life na niya gid daan. It was already his lifestyle. Ngan if in this story, mga kabugtuan, it pertains to a routine of prayer ni Jesus. Ha aton, how about ha aton? Ano ba an aton mga good, godly routines? What are the fundamental routines nga kailangan ginhihimo naton ha aton mga kinabuhi? Bugto, an pinaka-primary talaga naton, bugto, is an personal relationship with God. Usa na ito dida, bugto, prayer. Kaya the main question now is, nagpe-pray pa ba? Sometimes, ano, "Lord, nagpe-pray na man ako, ini an problema, pero kay ano di mo ginso-solve?" Nag-pray ka la kasi dida nagkaproblema ka. Di ba? Pero waray ka problema, diri ka nagpe-pray. You know what, mga bugto? Makukurian talaga kita maka-stand in our pressing moments kapag diri ito naton ginhihimo. Kon diri hiya naton life. Ano pa, bugto? Journaling. You know what, bugto? Karadako hit bulig hit journaling ha aton. It is in journaling that you get to discover the Word of God. Meditate it. Ba? You get to study the Word of God. And it becomes a source of wisdom kapag aada na kita ha aton mga pressing moments. And it's also important, bugto, na we have our private time to worship the Lord, praising the Lord. Diri magpe-praise la kita kapag may problema na kita. Amo ito naton mga primary nga need, bugto. I encourage you all, bugto, establish that lifestyle. Establish a lifestyle of prayer ha imo kinabuhi. Establish a lifestyle of writing the goodness of God ha imo notebook. Establish a lifestyle of praising the Lord. Pagmata mo pa la aga, ig-praise na ito hi Lord. In good times, in bad times, learn to praise the Lord. Amen? Ngan secondary na la ito, bugto, an pag-meet naton ha aton mga fellow believers. Ha cell group man ito or ha service. Secondary na ito. Or serving God through a ministry. Ma-follow dapat ito after an aton relationship kan Lord. Diri, active la kita ministry, pero waray kita personal devotion kan Lord. Makukurian kita kon sugad an aton game plan. You know what, bugto? We need to give importance building our spiritual routines. Importante, bugto, it may routine talaga kita. You know what, mga bugto? I was able to read studies. According to studies, people who engage in structured spiritual practices like daily prayer, meditation on scripture or devotional time report lower stress, better emotional balance, and greater resilience. Amo ngayan, bugto, nga kapag ngani diri ka nagpe-pray, di ka nagjo-journal, may problema ka ngani, emosyonal ka dayon. Because according ini nga study, nalo-lower an imo stress, nagkakamay-ada ka better nga emotional balance kapag may-ada ka structured spiritual practices. Usa ito nga mga study is an study ni Pazer, 2024, hi Sora Pazer. An siya niya study titled Spiritual Practices and Mental Well-Being, Quantitative Study ha University Students. So, according ha ira study, bugto, an ira research, bugto, an ira mga key areas na gin-consider are stress management, resilience, emotional balance, and finding meaning in life. And according to the result, nasiring didi nga, spiritual practices can provide significant mental health benefits. Di ba? It really helps. Based na ito, diri la according to the Bible, but according to some studies. There are studies already about this, bugto. So, importante gud, bugto, nga ginbi-build naton an aton mga godly routines. Ngan diri naton hiya igbi-build kun aada na an problema. Or kon matindi na an problema. Kay, analogy, ano, bugto? Paras man la ito aton physical. Diri ka mag-exercise kon may sakit ka na. Di ba? Paralyzed ka na, asya ka la nag-walking. Ano pa man it? Ba? Nag-exercise ka. Kay, tungod nga pag umabot an sakit ha imo, makakag-stand ka. Diri ko yayaknon nga pag nag-exercise ka, diri ka na magkakasakit. Diri. What I'm trying to say is, mag-exercise ka, kay pag umabot an sakit ha imo, makakag-stand ka. Di ba? Maybe mabubuligan an imo immune system or whatsoever. Spiritually, bugto, make your prayer a habit. Diri kay nagpe-pray la kita kon may problema na. Di ba? And this is a problem to many of us. We wait until the world is pressing us before we start praying. And sometimes, bugto, amo pa ini masakit. We treat God like an emergency brake. Pag may problema ngani kita, "Lord, emergency na. Lord, rush na ini. Kailangan ko kwarta. Lord, kailangan akon kuan, kailangan maupay na yana." Ginhimo la naton hi Lord na emergency brake. Kapag rushing ka na, hi Lord na an imo dadaupan. You know what, mga bugto? The strength of Jesus that was showed in the pressing of the Garden of Gethsemane, diri hiya sudden miracle. Di ba? Diri hiya sudden miracle. Nga gintagan la hiya ni Lord, "Sige, kaya mo na ini." Diri sugad, bugto. It was the result of a lifelong habit. Jesus has the habit. Di ba? Ngan amo ito an resulta nga nakaya niya an pressing didto ha Gethsemane. Bugto, remember, Gethsemane was not the place where Jesus started praying. It's where his habit of prayer sustained him. Di ba? Diri ito an place nga nag-start hi Jesus mag-pray. But amo ito an place nga an iya habit of prayer nag-sustain ha iya. And the same is true, bugto, ha aton mga kinabuhi. Dapat an aton mga problem or pressing moments, diri mga moments na first time naton mag-pray. Di ba? Tas diri ka maaram kon paano mag-pray. May-ada ka kuan, format. Di ba? Diri ka naging honest. In English ka, pero wrong grammar. Di ba? Kay di ka maaram. Di mo kasi habit. Di mo kasi routine. So you don't know what to do. Bugto, Jesus didn't wait for the crisis to start praying. Diri sugad an kan Lord game plan. You know what, mga bugto? Before we can survive the crisis, kailangan i-survive naton anay an pagiging consistent in building our godly routines. Masu-survive naton an aton mga crisis if gin-survive naton an pagiging consistent han pag-build han aton mga godly routines. Remember that the big moments of our calling are actually won in the small, repetitive moments of our daily walk with God. Di ba? Small, pero repetitive moments. Amo iton magpapadaog ha aton, ha aton mga pressing moments. Jesus, mga kabugtoan, was prepared for the pressing. Kay ano? Because he was consistent han iya routine, han ginhihimo niya para iya Father. So, bugto, ayaw paghulata na grabe anay an imo sitwasyon before ka mag-learn ig-build an imo godly habits. Dapat, waray ka pa ha imo pressing moment, be wise enough to build and establish your godly routines. Be wise enough. It is being wise, bugto, na gini-establish dayon naton. Waray ka pa matindi nga problema, dapat nagbabasa ka na Bible. Waray ka pa matindi nga problema, dapat maaram ka na mag-pray. Ba, dapat maaram ka na mag-praise dida kan Lord. Kasi you know what, mga bugto, nagiging natural na la ito ha aton it pag-pray kapag may problema, kapag habit na hiya naton. Adi man na, simple la ini nga illustration or kuan. Ano man. Oh, di ba? Example ha, no, hin-o didi nag-scroll ha TikTok? Di ba, TikTok? Sometimes, pag may nakikita ka nga mga dance trend, di ba? Diri mo man hiya ginpa-practice. Pero kay sige imo scroll, pirmi ka nakakakita ha ira. Biskan diri ka nagpa-practice pagsayaw, maaram ka na hin stepping. Di ba? Parang, "Ah, sugad ngay-an adto." Tapos pagkakaduha, "Ah, sugad ngan sugad." Tapos yan, nasugad ka na ito. Di ba? So, di ba? Kay ano man, nagigin routine mo kasi. Pirmi mo kasi nakikit-an. Di ba? Mga patalastas. Di ba? Right, no? Parang na, hin-o didi iyo an, parang nakamemorya han kanta to dan una nga, "Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura?" Are we too old for that? Mga di man nakaka-relate, di ba? Di ba? Parang tungod pirmi mo hiya nakikit-an, kay pirmi hiya gin-advertise, namemorya mo na. Di ba? Memorya mga patalastas. Sa isang patak. Maaram na ka matdugtong, di ba? Because nagin routinary hiya imo. Ngan unconscious ka pa gud iton. May-ada ngani ako adto nakit-an, bugto. ABS-CBN News. An bata nakaturog. An iya parents nagkikita hira Showtime. Tas an uyag ha Showtime nga laro-laro pic. Nga bagat before magtikang may-ada anay hira sayaw. An bata nakaturog hiya pero nasayaw hiya. O nagtitinawan hiya raw, nag-viral kasi adto. Di ba? Parang biskan nakaturog ka, unconscious ka, nahihimo mo hiya. Di ba? Diri ka, bagat sugad ito ha aton, pag may problema kita, diri ka nagkakalisang for a solution. Kasi you already know what to do. Di ba? Sometimes ngani, mga bugto, ano, an aton mga routines, nagma-manifest ito hiya ha aton mga ginhihimo. Ha mga simple la nga ginhihimo. Ako, I remember at that time, an college ako. Sumakay ako tricycle. Tapos nasiring man ako ha iya, "Lord, didi na la ako." Nasiring ako ha iya, gintawag ko hiya nga Lord. Tapos nasiring, "Hala, kuya, diri ka ngayan ni Lord." Ginbawi. Diri balitaw, natawag ko hiya nga Lord. Tapos nasiring ako, maybe because at that time, andan una la ngayan, I was used to talking to the Lord. Di ba? Nga biskan aada ka kalsada, remember, nasakay ngani ako adto motor dan una, ginpe-pray over ko tanan ko nga kasakay, an driver. Ay, diri ginpe-pray over, ginpe-pray ko. Siniring. Ginpe-pray ko an akon kasakay, "Lord, protektaha ini nga driver. Lord, unta makadamo hiya hin binta." Habit ko man ito dan una, biskan nasakay la ako. Ginpe-pray ko it ira. Siguro nasugad ako adto. Ginpe-pray ko adto nga driver. Tapos paghatag ko ng pasa, "Lord, didi na la ako." Nagin Lord na hiya. Maupay, waray sumiring, "Thank you." Diri balitaw. Man, you know what, bugto? Even kon nakaturog na kita, di ba? It aton routine, dani naapod hiya about pagkaturog. Na-remember ko an akon kuya. Akon kuya, nakaturog hiya. Nagyinakan hiya, "Yamadu, Yamadu, dihadu, dihadu." Sa tingin niyo, bugto, ano an iya routine? Di ba? Adto hiya bulangan. Kasi assistant hiya, kasi paragkuan hiya hin manok. So, assistant hiya. So, pag mga derby ngani, upod hiya. Unta magdaog ka dida. Upay na ka magdadaog ka. Tapos may mga times ito, bugto. Hin-o didi an mag-amat? Kay ako may times ako ito nasugad. Ako kuno kasi, according han ak mga friends, maamat ako. May mga times ito nga pagkakaaga, masiring an akon mga cell group member, pag didto hira nakaturog, "Nagyinakan ka man kanina. Nag-in-English ka kuno." So, ano akon routine? Call center? So, bangin iba la ito, diri ito routine, bugto. Bangin ambot, nag-in-English kuno ako. Asar man ito akon mga cell group member. Waray adto, nakadto la kadto States. Di ba? Na-remember ko lugod, bugto, usa an akon classmate, ano. May-ada ako adto classmate han college ako nga nag-overnight kami. Kay may-ada kami gintatrabaho nga research. Pero ito nga research namon, diri pa iton thesis. Parang an amon kasi mga subject, an amon mga project, mga research. Bagan second year college pa la ako, may research na kami individual, tas di ko maaram maghimo research dan una. Tas, nakada kami hin balay han amon classmate, harampang la kami. Upat na babayi, tulo nga lalaki. Kuan pa hiya, vivid pa hiya akon. Tas ini akon classmate nga lalaki, nahingaturog la hiya dida han atubangan. Nahingaturog gud la talaga hiya. Ata bugto, di ba kay an mga lalaki danay, labi na pag mga teenage. I don't know kung nakaka-witness kami. May-ada hira danay mga, tawag iton, mannerism. Di ba nga danay ginkukuot nira it ira sarwal? Sugad ba iton? Agi na, bugto, kay ginkuot man. Basta nalisang ko magpamiling taklap. Kasi, grabe gud man ito, bugto. Siguro, routine. Di ba pag nagiging routine talaga? Basta bugto pagkita, "Di pwede mangyari to." Di ba? Bakit? Namiling gud man ako taklap. Pero maupay na la, bugto, waray kadayon. Oo, pero nagkinatatawa adto kami, nagkinatatawa kami. Sabi ko, "Agi, kasiring ko man an pagkanhi ko hini nga lugar, poproblemahon ko la an research. Problema ko ngay-an an researcher." Problema ko ngay-an an researcher. Yun at mga bugto, ano? Nagigin natural na la ha aton himuon an usa nga bagay kapag routine mo na hiya. Ha? Just like in life, it is not difficult for us to conform to God's calling kapag may-ada kita routine of pleasing the Lord. May-ada kita routine, may built kita nga relationship pa iya. Even in the pressing, it is not difficult for us to conform ha iya calling. Just like Jesus. Di ba? You know what, mga bugto? An cell group namon last week, usually ako, biskan ha akon mga student, mahilig talaga ako maghatag reward. Akon mga student, pag nakakakuha ngani hira passing grade, always ako ito may ginahatag na reward, biskan simple like Choco Mucho or ano. Tapos, sanglit ginaganahan ito hira. And ginhihimo ko la ito akon cell group. I usually acknowledge them by, like, giving simple reward. Award and reward, di ba? For commendable actions, ginhihimo nira. Parang monthly. Parang after a month, ginkukuan ko, gin-appreciate ko nira mga kuan. Ngan for the month of February, yana la nga Friday ko nahatag ha ira kay parang late ko na na-consolidate an data. Like, an example, pag-journal, hin-o ba an may pinakadamo nga journal, parang gintatagan ko ira reward. So, asya iton. Last cell group, nanhatag ako ira hin awards. An tatawag ito namon Dasig Awards. Parang, example ko, na journaling, parang Dasig in Journaling Award. Parang sugad la iton. Or kon ha cell grouping, nagli-lead ka na cell group, may-ada liwat. Or soul winning, kay may-ada liwat kay mga member na soul winner. So, asya ito. So, hito nga time, asya nira nga tutulo na akon gintagan man. Hi Lawrence, hiya an, kuan, Dasig in cell group. Ginsurat ko la kay holiday, waray anak printer adto ha school. O, nagsurat la ako, tapos gintatagan ko hira hin parang reward la. So, hi Lawrence kay hiya ito nagli-lead na cell group, amon cell group, tapos grabe ito iya mga kamada cell group. Tapos may-ada liwat, adi Carlos. Hi Carlos, soul winner hiya. Hiya ito an bagan, amon ha amon, hiya ito an damo na-invite dida ha amon cell group. So, gin-acknowledge ko ito na iya pagigin soul winner. Di ba? Tapos si Jer. Diri na hiya masaya, diri ba ito? Hi Jer naman, an iya Dasig Award is Dasig in Journaling. Kasi, han February, hiya an may pinakadamo nga entry han journal. Han January, hi Lawrence adto. Tapos han February, hi Jer na. So, gin-acknowledge namon. Tapos, you know what, mga bugto? Gin-ask ko ito. Supposedly, hira nga tulo gi-ask ko. Pero after ko kasi pag-ask kan Jer, nagkatatawa na kami, tapos nangalimot na ako pag-ask kan duwa. Gin-ask ko hira han best practices para amon liwat ma-apply, di ba? So, gin-ask ko ito hi Jer. Nasiring man ako iya, "Nak, pwede ka ba mag-share best practices sa aton cell group yana? Para kami liwat, mahimo la ito namon, di ba? Magdamo la ta namon journal, sugad iton." Aram ka, bugto, niya answer, kaliligot la. Nasiring, bumaton pa gud dayon niya, di pa tapos an pakiana. Nasiring man niya, "Tay, kailangan mo la, damo imo problema." Tapos nagkatatawa kami, nangalimot na ako i-ask an iba. Pero you know what, ano, mga bugto? Funny la hiya. Pero may mare-realize kita. Ako, personally, na-realize ko kasi before kami ito, dida ito nga cell group, nag-sharing kami. Nga nag-share hi Jer about an iya mga pressing nga iya life. Yana, grabe niya pinagdadaanan, may mga pressing moments hiya yana, ha iya pag-eskwela, ha iya pamilya. Ngan, didto ko na-realize pagbaton niya sugad ato. Nagtawa hiya, tas, "Kailangan la, damo imo problema." Sumugad la hiya ito. Tas, nasiring man an mga ka-cell group namon na iba, "Hala, waray ada ako problema." Waray journal, waray problema. Na-realize ko, bugto, nga our pressing should bring out the best in us. Dapat the more ka na ginpe-press, the more na madamo imo journal. Diri, sometimes kasi pag may problema na kita, "Ay, hindi na lagi magji-journal kay mahubya man ini na kinabuhi. Unta, kuhaon na la ako ni Lord." Aw, ipakuha. Di ba? Dapat ngayan an aton mga pressing should bring out the best in us. Ngan, I praise the Lord, the life ni Jer, kay it is bringing the best ha iya. Di ba? An iya journal han January, parang pito ada an increase han February. Oh, more problem to come. More problems to come ha imo kinabuhi, nak. Di ba? And another lesson, bugto. When the calling is bringing us the pressing, keep doing your established godly routines. Himoa la gihapon. Funny la hiya, no? Pero bugto, it is indeed a good attitude. It showed that even if he was experiencing the pressing ha iya kinabuhi, He kept doing ito nga iya na-establish nga godly routine, which is to write a journal. Di ba? Dapat, bugto, sugad kita iton. Kapag ig-pressed kita, may calling kita, may calling ka nga mag-grow dida kan Lord. I-pressed ka na ngani hin problema, just keep doing what you do for the Lord. Keep doing that. Kasi Jesus, ginhimo ito niya. Kumadto la gihap hiya, biskan maaram hiya nga didto mangyayari an tanan. Is that amen, bugto? So, again, bugto, when the calling requires the pressing, amo adto an una naton na hihimuon. Kailangan, we keep our established godly routines. Ikaduha, bugto, keep your will surrendered to God. An imo gusto, bugto, i-surrender ito kan Lord kapag aada ka ha pressing. Kay sometimes, it's so tempting, di ba? Kapag kinkukurian kita, tempting talaga iton. Lord, diri na ako kay sugad hini. Pero bugto, an imo karuyag, ig-surrender la ito kan Lord. Basahon naton. Ano an ginhimo ni Lord? Nagin honest hiya kan God. Di ba? "Lord, tanggala ini nga cup." Meaning, ini nga mga supposedly, an magdadara hini an mga tawo. Ira ini mga sala. Hi Lord, blameless hiya, holy hiya. Nagin honest hiya, "Lord, tanggala ini. Hira na la ini pag-carry." Pero, may-ada hi Lord yet. Pero, "Lord, I want your will be done, not mine." Ito nga feeling, di ba, nga parang, "Lord, kuri naman ini. Ini nga akon cell group, Lord. Kuan na la ini, dissolve na la lugod ini." Di ba? Ito nga feeling nga sugad. Pero, instead of saying that, instead na gusto mo amo iton mangyari, masiring ka, "Pero Lord, let your will be done." An imo la gihap, Lord, an plano, an asya it mangyari. Ngan grabe ito, bugto, nga attitude. Bugto, these verses will let us realize the intimacy of Jesus' agony, han iya suffering. Ngan kon paano niya gin-surrender ito nga iya will dida kan Lord. Ba, gin-surrender gud talaga niya, bugto, an iya will dida kan Lord. Agony ito hiya, bugto, han suffering. You know what, mga bugto, kay ano? May-ada dida mga physical manifestations. Basahon naton. About a stone's throw, he knelt down and prayed. You know what, mga bugto? Ito nga iya pag-kneel down, that is not a usual act of kapag aada ka hito nga place. According to the scholars, an common nga position or usual manner of praying at that time in standing is, I mean, was in the standing position. Pag aada ka hito nga lugar, an common or usual manner of praying is natukdaw. Pero the fact that it brought Jesus to his knees, meaning, grabe na gud talaga kan Lord ginpapagdaanan. Di ba, asya man kita ito dani pag nagwo-worship kita? Diri man na pagtikang naluhod ka dayon. Pero pag matindi na talaga it imo pinagdadaanan, mapapaluhod ka talaga. Sugad ito nangyari kan Jesus dida, bugto. Grabe an gravity, bugto, ha Gethsemane. At that moment, bugto, it brought Jesus Christ to his knees. Napaluhod hiya. Ngan sugad ito dani naabot ha aton, napapaluhod kita. Lord, grabe ini nga akon gindadara yana. Diri ko na gud ini kaya. And imagine, bugto, he prayed more fervently. Grabe an iya agony. His sweat fell to the ground like great drops of blood. Bugto, ini nga sweat as great drops of blood, according to what I have read, this is a medical condition nga rare. An tawag ini, hematidrosis. Correct me if I'm wrong, bangin may mga nursing students dida or nurses. Hematidrosis. It is triggered by extreme distress. Nati-trigger hiya pag distress. Extreme, ha? Diri la hiya moderately or highly, extremely. Kaya it showed, bugto, that the calling of Jesus was so heavy for him to carry na. Kasi physically, nag-manifest na talaga ito ha iya. Ba? Grabe an iya gindadara. Bugto, hin-o didi ha aton an nagkamay-ada na balhas nga dugo? Waray pa. Waray pa didi pa Jesus, ano? Di ba? So, meaning, grabe gud an gindara ni Jesus. Imagine, bugto, kita, ha? Waray pa kita ito nagkamay-ada balhas nga dugo. Pero pasuko na kita. Pero Jesus, sige, laban ini. Pero you know what, mga bugto? Ano an ginhimo ni Jesus? Despite hini nga iya inner nga struggle, iya la gihap ginpakita an iya intimacy ha iya Father. Ano niya ginbuhat? "Father, if you are willing, please take this cup of suffering away from me. Yet, I want your will to be done, not mine." Grabe na an iya gindadara, bugto, pero, "Lord, ikaw la gihap it masunod." Bugto, grabe ito nga attitude niya sugad. Didi naton mare-realize, bugto, that if you understand that you are called to do something, you should understand that it is not your will anymore that should matter, but the will of your master. Kon naiintindihan mo, bugto, nga you are called to do something, kailangan maintindihan mo nga an nagma-matter yana diri na an imo karuyag. But it is already the will of your master. May mga ginhihimo ka nga kailangan bul-iwan mo na. Because this time, it is no longer about your will. May-ada ka calling nga mag-grow. May-ada ka calling na mag-cell group, mag-ministry. Pero may-ada ka kailangan bul-iwan nga mga bagay. And you need to understand that because, again, this time, you understand that it's not anymore about what you will or what you want. It's about what God wants you to do. Amen? Bugto, surrender is not just giving up. Surrender is giving over. Ginahatag mo kan Lord an decision. Ginahatag mo kan Lord an control. An iya an masunod, diri an imo. Surrender, bugto, is not pretending that you are not hurting. Kay Jesus, ginyakan niya, di ba? "Lord, tanggala ini nga kapa ha akon." He was hurting. Bugto, surrender is not pretending that you are not hurting. It is being honest about the pain, but you stay obedient to the plan of the master. Again, bugto, it is being honest about the pain while staying obedient to the plan of the master. You know what, bugto, again, ini nga cup, the word cup was frequently used in the Old Testament to picture God's wrath and judgment against sin. And in this passage, this is the agony of Jesus. An iya agony is, ito, hiya an magdadara han mga sala han tawo. Hiya an igpa-punish, hiya an mamamatay ha cross because han sala han iba. Amo iton iya agony. Pero you know what, bugto? Jesus, though He is fully God, He is also fully human in nature. Sanglit, nakaabat gihap hiya han agony. Nakaabat gihap hiya han pain. Nakaabat gihap hiya han suffering. Pero bugto, despite ito nga tanan, He learned to surrender His will to the Father. Naabat hiya, pero gin-surrender la gihap. Bugto, the same is true ha aton. Hi kita gihap, many times, maabat kita han sakit. Damo la nga rason nga masasakitan kita. Pero bugto, I pray, I hope, an masusunod la gihap an gusto ni Lord. Diri an aton mga own decision. You know what, bugto? Because of this act of surrender, grabe liwat, bugto, an pag-sustain ni God the Father kan Jesus. And it led Him to accomplish the calling nga may-ada hiya successfully. Ano an ginbuhat ni God the Father? Gin-send niya an angel from heaven nga nag-strengthen ito kan Jesus. And that is amazing, bugto, ha aton mga kinabuhi. Kasi, bugto, when you learn to surrender, ha imo pag-isip, "Lord, diri ko na kaya." Pero isu-surrender ko, hihimuon ni Lord na makakaya mo. Kay ano? Isu-sustain ka ni Lord. Kaya that is really true, bugto. That when God ordains, He sustains. Kapag yana, gintatawag ka ni Lord, okay, pag-lead na ikaw cell group yana. Sina, step up na ikaw in faith. Build na your routine. If God has a calling for you to do that, remember, bugto, i-surrender ito na imo will. Ayaw na pagdiri. "Lord, sige na, hihimuon ko na ini." Because when God ordains, He sustains. Isu-sustain ka niya, bugto, di ka niya papabay-an. You know what, mga bugto? An aton surrender, that is our game changer. Magbabag-o gud an sitwasyon kapag maaram kita mag-surrender. You know what, mga bugto? An surrender ni Jesus is the game changer of the human destiny. Hi kita na mga tawo, dapat hell na gud talaga kita. We are destined, all of us, to hell. But because of Jesus' surrender, the game changed. Nabag-o an istorya. Nabag-o an aton destiny. Nabag-o an aton buhay because God surrendered. And the same is true aton mga kinabuhi, bugto. If you want to see your situation change, keep your will surrendered to God. Surrender ka kan Lord. Kon gusto mo makit-an ka na pagbabag-o ha imo kinabuhi, surrender ikaw dida kan Lord. Bugto, I just want to share this short testimony. Last January, I experienced a surrender experience dida kan Lord. Grabe iton akon pinagdadaanan talaga hadto nga akon kuan. Actually, na-journal ko hiya. Anay, dira siya sequence. Mana siya ini. Tatahuban ko la nak sinurat bangin makit-an niyo nga malain nak agi. An akon title an akon journal, bugto. Gin-titlean ko hiya nga Surrendering Your Fears and Discouragement. So, just a short context, ano. Ako, I believe, mga bugto, na there are really times when we are consumed by fears, pains, discouragement, stress, worries, and et cetera. Di ba? May mga pressing moments gud kita. And this is what I felt han pagtikang han 2026. Just a short context, ano. Currently, an akon work, an akon designation yana ha akon work is OIC ako yana. So, I'm not telling this to brag, but kan Lord ini tanan kon kay ano ako adan. But OIC ako, director ha research, innovation, extension. Tutulo ito iya nga kuan, parang area. Pero, an challenge ko is, the office is a one-man office. Waray ako staff. Though I was the director, OIC, director, pero waray ako staff. So, kumbaga, an mga clerical, kuan, ako na la ito liwat. So, I am the staff, I am the director. Di ba? Pero praise God, I am still, gusto ko lagi mag-focus han pagiging content, kon ano man. I am continually praying na tagan na ako ni Lord han karamay didto ha akon trabaho. And aside from that, I am still doing a hustle, a side hustle, few hours after ha akon work. So, pag ma-out na ako 5, sometimes naglalaan pa ako ito 2 hours para na akon iba nga hustle because I have a need to do so. Kumbaga, need hiya. Diri la kay gusto ko la, but need talaga hiya to sustain everything. Aside from that, I am also a church worker. Especially last December, maaram kamo, di ba, nga karadamo nangyari. Tapos may mga task liwat ako, may mga need ako igkuan, gampanan na mga pagkakaano-ano. So, hito liwat nga December, bugto, an Christmas party namon na ha amon kuan work. Kami an host. May-ada liwat ako task. Oh, kami an host hito nga Christmas party. Ngan an akon task ngadto is MC. Mag-MC. Usa akon mga MC han event hito nga Christmas party. So, grabe liwat na preparations. Pag may mga meeting, ma-attend ka. At the same time, kailangan mo i-accomplish an imo work ha imo ha office. Tapos may mga practice an kanang Christmas party ha church. Di ba? So, karadamo na nga mga nangyayari. Tungod dito, bugto, I felt different emotions. Diri ko na nami-meet an akon mga deadlines, akon na akon side hustle. Kay dadamo na gud talaga ba? Overwhelming na an mga nangyayari. I started feeling different emotions. Na-disappoint na ako, kay adi nga iba nga deadline, waray ko naka-meet, na-discourage na ako. Ngan, umabot na ako han point, bugto, nga nahadlok na ako. Kay, feeling ko, bahin ako maisgan. Siyempre, may mga people involved man ito dida, di ba? Tapos, deadline ko dito, tapos pag di mo ma-meet. Amo na ito na akon kuan, may mga times, bugto, na-anxious na ako. May nag-a-appear ngani nga chat ha akon Messenger, pagkikita ko, an tawo. Hala, ikukulba ako. Ano daw la niya ka? Long press anay. May mga sugad na ako ito nga na-feel, bugto. Kasi, I am aware kasi, bugto, na I have the calling to be a blessing even ha akon work. Kumbaga, aware ako ito nga calling ko ito. Ngan kon diri ko ito nagagampanan, amo ito nakaka-disappoint ha akon. Ang feeling ko, diri ako nagigin blessing, kon sugad ako ini. So, amo na ito na akon mga ginhimo. Ngan, you know what, bugto? Dumugang ito, bugto, nga akon mga ginaabat dida han January 5. When the assigned adviser han mga studies chatted me, siring niya, "Sir, good afternoon. Hihi, kumusta po an mga manuscript?" Kasi ako, bugto, an akon hustle is, kuan kasi ako, statistician ba? So, ang mga nagre-research, parang I do an statistics. Tapos, siya na ito, "Ma'am, ongoing na, ma'am, matatapos." Pero nag-ask ako, "Ma'am, pwede second Saturday na la han hito nga January?" Kasi an amo na ito iristoryahan before mag-end an 2025. First week kan January, pagbalik gud, ito nga first Saturday, magkukuan na kami. Ta kay parang an need ko adto ig-start walo, tapos tungod han kabisihan, waray ko pa iya kakukuan. So, siya na ito na, "Ma'am, pwede second Saturday, diri ko pa talaga kaya." Tapos tangis-tangis kanan piso. Di ba? Tapos sumiring hiya nga, "Aw, sige po, sir. Kaistoryahon ko anay hi ma'am," kuan. An iya to head. Siya, "Ma'am, sige, thank you. Sugad-sugad ini." Nga may dala. Tapos, "Sige po, sir, inform ko na la hi ma'am blank." So, grabe ito, bugto, dida an akon kulba na, patay, diri ngani tumugot, malulukring gud ako hini, usa ka semana, pira pa an akon kailangan tapuson, sugad-sugad ba iton. Pero yun, bugto, on that day, I choose to seek God and His Word. Ngan habang nagjo-journal ako, bugto, amo ini an gin-reveal ni Lord ha akon. Nasiring hiya ha Deuteronomy 31:8, "Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you." Encourage ako. Talaga, Lord? Talaga, Lord? Asya ini an akon kailangan kuanan. Na-encourage ako, actually. So, gin-journal ko hiya. Intitlean ko hiya, Surrendering Your Fears and Discouragement. So, akon journal, nasiring ako, "Lord, sa ako ini nga imo, Lord, words, word of yours, comforting ini ha akon." Nagin honest la ako, ginkaistorya ko la, Lord, ha akon journal. Nasiring ako, "Currently, I am overthinking and already experiencing fear with certain people, and at the same time, feeling discouraged because I feel like I am already running out of time." Nasiring ako iya nga, nasiring ako, to enumerate. To enumerate. Nasiring ako, the following, kadati ko, instruction. The following are the things that causes my fears recently. Ginlista ko talaga, number one, not to be able to meet the deadline of the blank. Number two, that Ma'am Blank might get angry with me. Number three, that Sir Blank, Ma'am Blank might get angry with me. Tapos may sad kuan. That Miss Blank might feel the same. Butang ko liwat, that one of the, ano ini? Di ko nababasa na kaagi. Of the researchers might get angry with me. Puro ako might, ba, an akon baga thinking, bangin may mag-chat na akon nga, "Kuan ka naman, sugad ka man ini, nagsasiring." Baga sugad ba ito na akon kuan. So ako, na-anxious na gud talaga akon duro. Tas, I gave my confession kan Lord. "Lord, I admit that I have lapses regarding this. Especially for the times," nasiring ako, "I did not use my time wisely and responsibly. At times, I used your God-given time na i-spend ko unta ha mga sugad ini, pero I spent it with other things." Nasiring ako, and not working ini nga mga butang. Tas nasiring ako kan Lord, "Lord, tonight, I humble myself. I admit my fault. But God, I ask for your favor in this matter, humbly at your feet." Nasiring ako iya, "Lord, can you give me another chance? Lord, can you redeem me from this situation if it is not too much, Lord?" Nasiring ako, "Lord, if it's not too much, pwede mo ba ako buligan otro yana?" Nasiring ako, "God, honestly, I just want you to be glorified in this job." Sad, sad ako kan Lord. "But last time, I kept failing." Siring ako iya. Huhu, Lord. Ano, grabe la it imo, genuine ka la dapat kan Lord. Diri ka magigin plastic. "Lord, I humbly pray, ask in your name, Jesus. May you intervene, God, in this situation. May you soften the hearts of my clients, Lord, while I'm trying to finish all the work." Nasiring ako, "Lord, habang gintatrabaho ko, unta soft pa nira kasingkasing." Nasiring ako, "And may you touch and move their hearts. May your," ano na ini, "overflow with them." Mercy ada ini. "And may their be taken away." Oh, hindi ko na nababasa na kaagi. So, siya na iton. Ginbutang ko na akon promise to claim. Nasiring ako, "In this situation, the Lord will personally go ahead of me." Ginbutang ko ito akon journal. "He will be with me. He will never fail me. He will never abandon me." Tapos ginbutang ko, "Command to obey." Dapat sugad kami ito mag-journal. Taught dito ni Pastor Amon. Promise to claim and command to obey. Command to obey, don't be afraid. Don't be discouraged. Tapos nag-pray na ako ha last. Oh, Lord, short prayer la. "Lord, from this time on, I will just focus on two commands to obey. I will not think much, being afraid about what might happen, and I will not feel discouraged with the situation I'm in, for only one reason: you are with me. And I thank you, God, for that. Sagad la, gin-end ko na akon journal. And you know what, mga kabugtoan? Kahuman ko pag-journal, grabe la, at least comforted na ako, okay na ako. You know what, mga bugto, grabe talaga hi Lord. Kasi nangyari, January 5, nag-a-ask la ako han another week or two. Pero an kuan na akon, "Sir, diri kasi available hi Ma'am hit sugad, hi Ma'am kuan hit 17. Diri kuno kaya 11?" Ako, pero, ala, pero na la ka adlaw. So ako, "Ma'am, ako naman liwat an diri free ha 11." Kasi feeling ko ito nga time, preaching ko ito. So, pag-preaching ko ngani, waray na ito dida kuan. Kailangan, an mga kaya igkuan, diri na gud ito lalabtan. So, ako, "Ma'am, ako naman an diri free ha 11." "Pwede, ma'am, 18?" Sabi ko, "Yes." So, another week, ano? Ask ko anay hi Ma'am Blanc. Tapos, han 5 pala ni, January 5. Pero bugto, waray reply. Abot ha 6. Nag-reply otro 7. 2 days after. So, grabe nak-agony. Unta tumugot. Or diri ngani tumugot. Tiwas gud ako. So, grabe na akon agony. Nape-press out na. Nape-press na ako na akon agony. Pero han January 7, bugto, nag-chat, "Sir, hit 31 na la kuno." I was only asking, like, 1 or 2 weeks, pero adto na third week na. Na, "Sir, makadto kasi Ma'am Manila hit 24. Good afternoon po." "Sige po, ma'am." Sige. Tapos, mga bugto, maaram kamo, pag January 23, 31 kuno kami. Pag 23, nag-chat pa akon. Nasiring man, "Good evening, sir. Free ka po hit February 7? Diri kasi available hi Sir Blanc, ano, sini nga panel. Hit January 31 kay may-ada daw prisaa." "Yes, ma'am, free ako." Kunwari, demure lang kita. Kunwari, diri na-excite. "Yes po, ma'am, free ako. Sige po, ma'am." "Ay, sige po, sir, mahatag na la ako otro update, thank you." Tapos, nasiring man ako, "Opo, ala, waray ko kakuan." "Opo, thank you, ma'am." Tapos, crying. An akon ito nga crying, amo ito na akon genuine nga nafe-feel. Pero dapat diri ko dapat ito i-chat-chat kay diri kami close, di ba? Tapos namiring man ako, ay, blessed ito nga emoji, nagluluha na ngada. Pero amo talaga ito na ako na nafe-feel, nagpapakaluha akon kan Lord favor ba. Pero, hala, diri kay kami close, kaya nagluluha-luha ako ay. Blessed ito, gin-recover ko na la. Blessed ito, tapos, you know what, mga bugto, pagka February 15, nag-chat pa. March 14 na an amon. Di ba, bugto? You know what, bugto? Grabe talaga hi Lord. Because I was only asking, bugto, an extension of 2 weeks. Pero an ginbuhat ni Lord, an iya extension, 2 months. Just because I surrendered. Gin-surrender ko. I keep doing what I usually do. Biskan, ay, maaram ako na running out of time na ako, pero nag-journal la gihap ako. Asya kasi ito akon routine. Di ba? Amo ito naton mga godly routine na ginhimo. You keep doing, ginhimo mo la gihapon. Gin-surrender ko ito nga akon mga gusto. An akon ngani favor, Lord, kun diri la ini too much. Pero God has given me too much. Too much, 2 months. Di ba? 2 months, and that is too much. Di ba? Grabe, Lord, bugto. Sugad ito, bugto, it surrender. Just learn to surrender, bugto. Nagin honest ako kan Lord, gin-confess ko na akon mga lapses and ask for favor. Ngan asya iton kan Lord ginbuhat. Ngan bugto, since ano na yana, March 22 na yana, tapos na kami. Han 14. Nakahinga na. Di ba? Basta grabe, bugto. If you experience, bugto, the pressing in the middle of fulfilling your calling, keep your will surrendered to God. Bugto, surrender ito. Kun ginkukurian ka nimo sitwasyon, i-surrender ito, bugto. An ikatulo, bugto, when the calling requires the pressing, ikatulo, keep your guard against temptation. Keep your guard against temptation. Asya ini gin-remind ni Jesus sa iya mga disciple. Man. "Why are you sleeping?" Pagbalik ni Jesus after niya didto. Imagine, mga bugto, ha, just a stone throw. Siring nga stone throw, di ba, parang bagan usa ka labay nga bato la an karayo ni Jesus sa ira. Supposedly, dapat nakikit-an nira hi Jesus pa. Di ba, nakikit-an pa nira hi Jesus nga nagpi-pray. Pero ano an ginbuhat, bugto, han mga disciple? Nangaturog an mga disciple. "Why are you sleeping?" nasiring hi Jesus. He asked them, "Get up and pray so so that you will not give in to temptation. So, bugto, ano ba an aton guard? It must be to stay awake and pray. You keep watch, bugto. Bugto, kay ano ini ginyakan ni Lord? Because maaram kamo, bugto, pressing moments of our lives are often where we are most vulnerable to exhaustion and spiritual slumber. Meaning, kapag may mga pressing moments kita aton kinabuhi, amo ini an mga moment na kon diin mas inactive kita, mas sinuhubya kita, di ba? Struggled kita. Pero adi an irony didi, bugto. Ka-ironic la kay ano? An may-ada pressing, hi Jesus. Pero an ginggul-an an mga disciple. Aba, ayos, di ba? Ang galing. Grabe mga disciple, ano? Ganap na ganap hira. Feel na feel nira an kagul-anan. Nga dapat hi Jesus man dapat lugod ito. Di ba? Pero an disciple lugod, hira lugod an feel na feel nira an guol. Bugto, to be honest, ano, the pressing of life, exhausting talaga iton. Kapag you are pressed, you are pushed to your limit, maguol talaga iton. And sometimes, bugto, it is the exhaustion that makes us vulnerable. Di ba? Mas nagiging vulnerable kita. Kapag diri naton mabantayan, bugto, kapag waray kita guard, the tendency is we will fall into temptation. Kasi pag the more naguol ka, mas vulnerable ka temptation. Ma-give up ka na la, madiri ka na la, hihimuon mo na la ini for temporary happiness, whatsoever is that. Kapag waray ka guard, bugto, you have all the tendency to experience that. Kaya kailangan may-ada kita guard. Nga nate-tempt kita, diri, bugto, tungod kay malain kita nga tawo. Nate-tempt kita because we are just tired and stop praying. Waray na an aton guard, gintanggal naton. So, pag nakakasala kita, sometimes an aton, kuan naton, an siya ito nga, kuan ka, sugad kay ini, i-instill naton aton hunahuna. Pero sometimes it's not like that. Because nasiring hi Lord, bugto, kapag may Christ ka na, you are already a new creation. Bugto, diri man talaga malain ka nga tawo. Nakasala ka diri tungod kay malain ka nga tawo. Waray ka la nag-pray. Diri ka la maaram mag-pray. Waray ka la guard. That's why you fall into temptation. Bugto, sometimes we are tempted to take shortcuts or something like give up. Gusto naton an pinakamadali na la, "Lord, ini na la, asya it madali." Nate-tempt kita danay iton kapag waray kita guard. Kaya bugto, keep watch and pray. Amo ito an aton guard against temptation. An aton guard against temptation, nasiring hi Lord, di ba? Get up. Ha iba nga version, keep watch and pray para diri kita maka-give in na temptation. You know what, mga bugto? When we pray, it means we allow God's way to be at work ha aton mga kinabuhi. Especially ha aton mga pressing. And by doing so, mga kabugtoan, we are able to break any plans of the enemy nga gino-offer niya ha aton. Any temptation the enemy entices us with. Bugto, again, if you do nothing, the plan of the enemy will not come to a point of breaking. Diri, an enemy always hiya may plano para imo. Kon hi Lord may plano para imo, an enemy may plano liwat. An iya plan ano? To steal, to kill, and to destroy you. Asya iton iya plan ha imo. And if we do nothing para ito, bugto, if you do not know how to pray, if you don't have that guard in you, if you don't keep watch, bugto, the plan of the enemy will not come to a point of breaking. Diri mabi-break ito nga plano han enemy. Mangyayari ito ha imo buhay. So we need to keep watch and we need to pray. Because when you do, bugto, the plan of the enemy will break. Diri madadayon ito nga iya plano. Bugto, I just wanted this to be illustrated, ano. Nakita ko la ini ha, kuan, online. So, credits to the rightful owner. So, pwede ako kuan din usa. Hin-o an pwede? Sige, hi Art na la. Kay, kuan la niya, simple la ini hiya. Sige. So, okay. Hi, Art. What's your name? Where are you from? Diri balitaw. So, an aton kuan, ano, an mga breaking, an aton talaga goal is magkamay-ada kita guard ha aton life. And we need to break the plans of the enemy ha aton life. So, ini hiya, kunwari, pag nasugad kita, asya ini an aton way, own way ini naton. This is our way. Ngan pag nasugad kita, this is God's way. Sugad kay pressing. Oh. God's way, ano, pag nasugad kita, asya ini aton own way. And let's say, ano, asya ini an plano. Ini, asya ini an plano han enemy para ha aton. Ba? So, kon igkakadako ini kan Art, sige, Kuya Art. Sige, siring daw anay kita, my way, God's way. Sugad. Sige. So, ikuan ko, ibubutang ko niya didi kan Kuya Art. Sige, Kuya Art, sugad. Ayaw panuntok, ha? Butang kaya. Straight la. Sige, straight la. Amo iton aton way, di ba? Ngan aada dida an plan han enemy. Aada dida. So, kon umabot hiya ha imo life, ano mangyayari iya kay nakasugad ka man la? You do nothing. Di ba? An plan han enemy, it doesn't break. But if we try nga kan Lord way an aton himuon, sige na, Kuya Art, ig-bend down imo kuan, what happens? So, an plan han enemy, it breaks. Ay na. Di ba? Na-break hiya. Nautod hiya. Di niyo nakikita. Kami la. Thank you, Kuya Art. Sugad ito, bugto. Di ba? It breaks. Kapag ginsusunod naton an way ni Lord. Kapag may-ada kita guard. Kapag we know how to pray, pag we keep watch. Pero pag we do nothing, waray mangyayari. The plan of the enemy will not break. You know what, mga bugto? As we close, ano, let us look one last time at the Garden of Gethsemane. I-recall naton an mga nangyari didto. When we get to see hini nga passage, ano, we often look at the scene and see only the agony. We see the sweat like drops of blood, the sleeping disciples, di ba? And the upcoming cross, an tiabot nga cross. But I want you to see something else, bugto. I want you to see the process of the oil. What's the process of the oil, bugto? Bugto, Gethsemane was not the place where Jesus was defeated. It was the place where the victory was decided. Diri dida an place nga na-defeat hi Lord, but dida an place, bugto, nga gin-decide an victory nga mangyayari hiya. The cross, bugto, was where the price was paid. Pero, bugto, ha garden was where the yes was finalized. Dida ni Lord gin-finalize an iya yes. "Lord, I am yes to this calling." Di ba? An cross, bugto, didto gin-paid an aton an price. Pero dida hi Lord ha Gethsemane nag-yes. Dida niya naabat an iya agony. Bugto, you may feel like you are in your own oil press right now. Maybe aada ka hito nga point yana, na aada ka ha imo oil press. You've kept the routine, but it's getting harder. You are trying to surrender, but the cup feels too bitter. Ginta-try mo naman, pero parang, "Bagat diri pa man ini kaya, Lord. Bagat diri ko na kaya." You're trying to stay on guard, but you are exhausted. Bugto, remember this. The pressing is not meant to destroy you. It is meant to refine you. It is meant to purify you, bugto. It is meant to cleanse you. God is bringing out a fragrance of Christ-likeness, bugto, ha imo. A strength of character and an anointing for your calling that simply cannot be produced in a season nga easy la, nga madali la. God is trying to produce, bugto, an anointing ha imo. Ngan diri kasi ito kaya, bugto, mangyari or ma-produce kon waray ka pag-aagihan nga makuri. Bugto, to fulfill your calling, you need the pressing. Let's all stand, mga kabugtoan. Bugto, today, as we end this service, this message, Let us come to the Lord and take this moment. Let's come to the Lord. Maybe there are pressing moments that you experience right now. Let's come to the Lord, mga kabugtoan. Let us bow our heads, bugto. Let us close our eyes. Let us give God our attention right now. Bugto, today, there are people here who feel the pressing ha ira mga kinabuhi. Maybe, perhaps, bugto, your calling as a parent. Maybe, bugto, your calling as a student, your calling as a worker, or a servant of God. And maybe, bugto, ini nga calling has become heavy para ha imo. Maybe nagpipinakiana ka na kan Lord, "God, kay ano sugad ini kakuri, Lord?" Bugto, today, God is answering you. Sugad ito kakuri because there is oil in you that must come out. Bugto, if there is someone here who has let their custom of prayer mawara na, mawara na. The storm has hit. And maybe, bugto, you realize, an imo faith, bugto, nangangalimot na nga bumalik didto kan Lord. Do, himuon an imo routine. Bugto, if you think you need to rebuild your godly routine, hini nga moment, bugto, you can come forward. So you would be praying. If there is someone, bugto, wrestling with their own cup today, you've been saying imo sarili nga, pirmi na la imo kalugaringon, "My will, my will," for too long. Ngan, it is already wearing you out. Bugto, today, at this moment, if you are ready to say, "Abba, Father, not my will, but yours be done," you can come. You can come to this altar. Or bugto, if there is someone here who just feel exhausted, if you are the disciple who has fallen asleep because of sorrow, kagul-anan, you can come and let the Holy Spirit strengthen you. Bugto, God sent an angel to Jesus in the garden. And the same ha imo. He is ready to send His Spirit to you right now. Do not hesitate, bugto. The altar is open. Do not allow yourself to walk out from this place carrying the weight of the press alone. Come and find the grace to endure the pressing so you can fulfill the calling. Yes, Lord. Hallelujah. God, today we come to you, Father. We humble our hearts, God. Here are your people, O God. Some of them, Lord God, they are feeling the pressing right now, Lord God. They are here, Lord God, wanting to surrender, Lord God, an ira mga will, O God. Some of them are already forgetting, O God, to do, Lord God, what they were used to be doing. Jesus, Lord, some of them are already exhausted and have fallen asleep, God, because of the sorrows, God, they feel ha ira kinabuhi. Lord, because, Lord God, an mga kakurian, Lord God, that they experience, God, send your Spirit, O God, right now in this place, God, and fill them, O God. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. In the crushing, in the pressing, you were making me wise. In the soil, Yes, God. Make a new wine, Lord. Amo kasingkasing. Jesus. You are breaking new ground. So we turn into your careful hand. And I trust you, I don't need to understand. Yes. Make us a vessel, Lord. Make me an offering, Father. Make me whatever. We are coming to you, Lord God. We are kneeling down, Lord God, asking these things, God. Yes. Cry it out, bugto. Surrender it all to the Lord. Because the Lord is making a new wine in you today. Receive it. Hallelujah. In the crushing, in the pressing, God, you are making new wine. In the soil I now surrender. You are breaking new ground. You are breaking new Yes, God. God, continue to break this ground, Father. This heart, God. Make me an offering. Make me whatever you want me to be. Though I came here with nothing, but all you have given me, Jesus, make new wine out of me. Make me your best, Jesus. Make us a vessel, God. Make me an offering. Make me whatever you want me to be. I came here with nothing, but all you have given me. Jesus, bring new wine out of me. Yes, God. 'Cause where there is new wine, there is new power, there is new freedom, and the kingdom is here. I lay down my old ways to carry your new fire today. 'Cause where there is new, Lord, fill every heart that is burdened, Lord God. Lord, fill, Lord God, every brokenness, God. Heal the broken hearts in this place, Father. Holy Spirit, we invite your presence, Lord God. Come, Lord Jesus. Come, Holy Spirit. Come, we invite your presence in this place, God. Empower us, oh God. Lord, we need your power. We need your strength, Lord. We need your help, oh God. There is new power. There is new Jesus, Lord. Let these people who are surrendering, God, be filled. Fill them. Fill them, Jesus. Hallelujah, God. We invite your presence in this place, oh God. We humble. We humble our lives, God. Yeshua, surrender! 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 Let it go! Let it come out! We surrender, God! We surrender, God! All the pains, all the exhaustion, oh God! We surrender all the burdens in Jesus' name. Oh, surrender. Surrender it all to the Lord. God is calling you right now. God is calling you right now. He is calling you right now. God wants you to step up in faith. God doesn't want you to just sleep. God wants you to step up in faith. Surrender it all to the Lord. Surrender. Surrender. God wants you to surrender. Bugto, God wants to change your situation. And it requires your surrender. It requires your surrender, bugto. Yes, Jesus. Holy Spirit, we continually invite your presence, Lord God. Lord, clean our hearts, purify us, oh God. Hallelujah. Lord, we came here, God. God, we came here, God. Hallelujah, Jesus. Lord, we need your presence right now, God. We need, Lord God, your strengthening, God. God, life, God. Sobra maguol, Lord God. God, serving you, Father, sometimes feels exhausting, God. Lord, sometimes we cannot carry the burden. We cannot carry anymore, Father, the situation, God. But despite all that, Lord, we're here. We just want to say, Lord God, that we still want to say, "Not our will, but yours." An imo la gihap will, Lord, an masunod, Father God. We want, God, to be restored, Lord God, han amon lifestyle, Lord God, of building a relationship with you, Father. Here we are right now, God. We just want to surrender, God. We just want to say, Lord, we want to understand serving you, Lord, fulfilling your calling. It's not about us anymore saying, "This is what I want." But it's all about saying, "Lord, let what you want, Lord God, happen, Lord God. Be done ha akon kinabuhi." Hallelujah. There is still power. There is still freedom. God is pouring out the new wine in you right now. Ha imo kasingkasing. God is pouring. God is cleansing right now. God is changing your mindset, your desires. God is aligning you right now into His will. And this is what God wants you to do, bugto. Receive it. You receive it, bugto. He is changing you. He is changing. Receive. Receive it, bugto. Receive it. Receive it because His presence is here. His presence is here. Hallelujah, God. We receive you, God. We receive you in this place. You are reigning in this place. We declare your presence in this place. You are reigning in this place, oh God. You are reigning, Father. There is new freedom. Hallelujah. There is new freedom. Yes, God. Thank you, God. Hallelujah. Yes, Lord. Let's continue to praise God. There is new wine. Oh, there is new wine. There is new power. There is new freedom. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. There is new wine. There is new power. There is new freedom. The kingdom is here, oh God. We lay down our old flames, God, to carry the new fire from you today, oh God. There is new wine. There is new power. There is new freedom. The kingdom is here. Lay down your old life, bugto, and carry the new fire that comes from the Lord. Yes, God. The Lord is pouring the oil in you. He is pouring, He is pressing the oil. Hallelujah. Lord, continue to be glorified not only today, but ha amon mga kinabuhi in everyday, God. As we step out in this very place, God, We just wanna thank you, Lord God, for pouring out your presence, for pouring out that oil, that fire, oh God, for that courage, oh God, that you have placed in our hearts. As we step, God, out of this place, we will carry that with you, Father. Thank you because magawas kami, Lord God, strengthened, empowered, oh God. Recall namon, Lord God, an amon purpose dida ha imo. And we are enthusiastic again, oh God, about our calling, oh God. We will never get affected, oh God, whatever the enemy throws at us, oh God. Lord, kun may-ada man mga plans of destroying us, an enemy, killing or stealing something from us, oh God, we do not worry about it anymore, oh God. Because you, the God whom we serve, is the God who is alive, powerful, oh God, and a God, Lord God, who can protect us from any attacks of the enemies. God, we thank you for your presence. We thank you for letting us experience you today. You alone, God, is worthy. You alone, God, is worthy to be magnified, glorified, oh God. We honor you. We exalt you. Come on, church. Let's give God claps and praises. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise you, God. God is so good, mga bugto, ha aton kinabuhi. And we thank Him for all that He has done for us. Even the crushing, the breaking, and the pressing. Remember this verse, bugto, whenever you're going through a difficult times. Lamentations 3, verses 20 to 23. I will never forget this awful time as I grieve over my loss. Yet I still dare to hope when I remember this. The faithful love of the Lord never ends. His mercies are new every morning. Great is His faithfulness. His mercies begin afresh each morning. Bugto, every day is a new day. Kaya we have hope in God. We do not place our hope ha aton work, ha aton achievements. We place our hope in God, whose love never ends, whose mercies never cease. Great is His faithfulness. Hallelujah. We thank you, God. So we will end this service with a grateful heart, giving you thanks, giving you all the glory, for you deserve it, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord, for what you've done for us, for enduring the pain, for enduring the cross, for carrying our shame, for carrying our guilt, oh God. We stand here before you today because of what you've done. Hallelujah. Thank you, Jesus. After all these years, Lord, you never give up on us, Jesus. Thank you, God. Amen, church, pasalamatan naton hi Lord. Let us glorify Him. Let us make a covenant today that, Lord, you are still the God that we're going to serve no matter what happened to us, Jesus. Yes, God. After the pride, after the fall, the hands of mercy open wide. After the rain, after the flood, you set your promise in the sky. The God who was and is the cross, after the shame, no power there could ever take your perfect life, perfect life, your gift of grace that justifies me on the day. Still justifies me on the grave. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. The God who was, we declare this today. He's always been the same for us. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob is the same God that we are serving, the same faithful God, the same loving God, the same righteous God. He's always been the same for you and me. Who was and is to come has been the same for the God who was and is to come has been the same for me. He's always been the same for me. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After all these years, you're constant with your love. After all these years, it amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After all these years, you've never given up. Thank you, God. Thank you for not giving up on us, Jesus. You're constant with your love for us, Lord. Yes, it's amazing. It amazes me. You're still running after us. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After all these years, you've never What we have done that you should love us? What we have done that you should care after us? That you should keep loving us, Jesus. What we have done, Lord, that you should die on the cross for us. Who are we, O God? That you have to suffer for us, Jesus. Who are we, Lord, that should give up your life for us, Jesus? We are totally nothing, O God. And yet, you surrendered your life. You shed your blood. You gave everything for us, Jesus. And it humbles us. It amazes us, O God, that you have to do everything just to save us, just to rescue us. And now we are here, not because of what we have done, but because of the sacrifice of Jesus. Because He endured the pain. He endured the crushing, the pressing, and the breaking. And because of what you've done to us, Lord, we cannot pay you back of all the things that you have done for us. So we are here in gratitude to give you our hearts and our lives, Father. We ask you, Lord, you would use us. Use us, O God. In any way, Jesus Christ. Use this life, Lord. This is the only way that we know, Lord, be able, Lord God, to show you how grateful, how thankful we are for all that you have done for us. So, God, may we never forget your grace, your mercy, your faithfulness towards a sinner like me, a sinner like us, Jesus. May we never forget, God, what you've done on the cross for us. And may all our response be a surrendered heart, giving it all to you, Jesus. Lord God, we know, Lord, that the world is not getting any better. We know that there is suffering ahead. There is war. There is famine. There is conflict. There is suffering. But in all of this, Jesus, teach us to fix our eyes on you, not to be distracted with the world or what's happening around us, God. May our hearts find rest in you. May we find peace in you, Jesus Christ, knowing that you are with us until the end of the age. Lord, give us the courage not just to stand firm, but to endure, to endure every struggle, every pain, and every suffering. Don't just empower us to fight, but to truly overcome all of it, Jesus Christ. Lord God, many of us here, the young people, are going through temptations. There's so much sin around us. There's so much injustice. There's so much unfaithfulness and selfishness. Lord, may you find us faithful in doing your work, O God. May you empower each and every one of us, our parents, our loved ones. Lord, guide us in everything that we do. Lead us into all truth, O God. Empower us spiritually, Lord, and allow our spiritual eyes, God, to see things. Father, Lord, you are preparing your bride. You are preparing your church, O God. Lord, we pray that you would cover us with your precious blood. May every heart come to you in repentance. Lord, we pray even those who feel that they are lukewarm in you, God, stir up their hearts once again. We pray that every cell leader who's going through a hard time, a difficult season, will find strength in you. May you give wisdom to everyone, to our preachers, O God. May we find hope in you, O God. To every couple, to every parents who are here, to all who are struggling financially, God. Jesus Christ, Lord, may we find our contentment in you, our fulfillment in you, O God. And may we still be faithful in our tithes and offerings, Jesus, no matter what happened, O God. So, Lord, thank you so much for reminding us of what you have endured through the cross. Thank you so much, Lord Jesus Christ, for revealing to us the message of the cross, the message of your pain, the message of your suffering, O God. You are still faithful. You are still faithful, O God. You are the same God. The same God that Abraham served. The same God who is coming to us. And so, God, today we will go home with a grateful heart. We'll go home, O God, praising you, glorifying your name, giving you all the glory and praises, because you are God and it will never change. You are the God who was and is to come and is worthy of all the honor, all the praises, O God. Thank you, Jesus. We declare all the blessings of heaven. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord God, as we prepare for our upcoming EGR, Lord, we pray, Lord, that you will empower your people and the leaders, O God. Help us to focus on you, not to be distracted by any preparations, but to find peace in knowing that you are with us and you will guide us. We pray, Lord, for enough provision for the students, for the young professionals, for our venue, for the food, and the details of this preparation. Lord, we are doing this not for ourselves, but we want more souls to be saved. We want more disciples to rise up, O God. And we know that the enemy is not happy for this. It's trying to distract us, trying to disappoint us. But Lord, we will run to you again and again to declare that you are our God. You are in the midst of this, O God. You are prepared these people, O God. You will prepare the leaders, the speakers, Jesus Christ. We rebuke any disappointments, any fearful hearts, O God, any doubts in Jesus' name. Take away those things in our hearts, O God. And let there be faith. Let our faith rise up because you are the God that we serve, Jesus Christ. Lord God, thank you that you are preparing the venue. Thank you that you are preparing every worker, every volunteer, Jesus. You will anoint every mouth. You will anoint every hands. Jesus Christ, you will empower your people. You will empower your people, oh God. Hallelujah, Jesus Christ. We will fight. We will fight. We will fight in Jesus' name. We will not allow the darkness to come. The light will shine upon your people, Jesus Christ. And through this event, Lord God, many will come to you. Many will be saved. Many will experience breakthrough, God. Many will be healed. Many will be delivered in Jesus' name. Hallelujah. And so we are preparing as a church, from the pre-encounter speakers, attendees, to the Encounter God retreat, oh God. Lord, thank you. Thank you, Jesus Christ. Because you will bring more young people, more leaders, and parents, Jesus Christ. We are seeing this vision, Lord God, that there are thousands of people bowing down to you, Jesus Christ. That in this city, your name will be lifted high, Jesus Christ. You are using these people, oh God, to advance your kingdom here on earth, Lord. And we are declaring your power moving in us, Jesus Christ. Your Holy Spirit, you will fill everyone with your holy presence. Everyone will speak in tongue. Everyone will see visions, oh God. Everyone will encounter your presence, Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. So today, Lord God, we have the confidence, we have the courage to stand nga makaya ngan mahihimo ini, Lord, through your strength, through your presence, through the Holy Spirit. We surrender and rest ha imo, Lord God. Lord, bless everyone who came here today. Lord, damon ko madiyan nga may mga gindadara, may pinagdadaanan. We pray nga ha amon pagpanguli, pakusgon mo an kada usa. Give us courage and wisdom, Lord God, how to face ha amon trabaho, ha amon pag-eskwela, may mga struggle, finances, family, and other areas sa amon life. Lord, give us wisdom how to approach them, and help us, O God, to be continually connected to you in everything that we do, Jesus Christ. So that ha amon pagbalik, Lord, makusog la gihapon kami ngada ha imo. Lord, bless all cell groups this week, every activities. Lord God, thank you and provision. And mga cell leaders, we pray for wisdom and your guidance, O God. Lord, we are victorious in you, Jesus Christ. We are victorious in you. Thank you, Jesus. Come on, church, palakpakan naton ni Lord. He deserves the highest praise. Our King, our Lord, and our Master. Yes, Jesus, we glorify your name. We give you all the glory, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated po, mga bugto. So, for our announcement, praise God, we have only more than 1 week, ano, han preparation for our Encounter God Retreat. And I